Mày tớ. Ok, xong lên mày tớ lưu sâu cho bà đấy. ខមមិននៃមកដែលលោកអើយទៅគាត់ណាសុំចូលមើលມັນហ៊ានឯរួយរួយដូចដកដឿអស់ហើយអូខេបញ្ហាទេបញ្ហាទេអូខេសួរសិនលឺសូទេលឺសូលឺសូច្បាស់ទេក្មួយក្មួយបងប្អូនចៅប្រុសស្រីលឺសូច្បាស់ទេខ្ញុំឡើងមកថ្ងៃនេះនឹងដោយមានពេលរំលែងបន្តិចឆ្លៀតបាន ហើយមិនមានអីសំខាន់ទេរឿងហ្នឹងវាដឹងតែអ្នកគ្នាដដែលហ្នឹងហើយនៅពេលដែលខ្ញុំបើកខ្វែងមកហ្នឹងអូលោកតាមកហឺនមកហើយម្នាក់ម្នាក់ចង់ដឹងតែពីអូមានដំណឹងអីល្អដំណឹងដែលចង់បាននោះតាដោះស្រាយដល់របៀបណាប្រកាសចឹងហ្មងមែនទេសុំឆ្លើយមួយពីរមើលនេះ Lưu sâu ba sound that is good, okay. Thank you, okay. Tích tiết đó. Khi nhóm rô ở đây nè. Ở quay để tao nè gì. Tiết tốn nâng bằng hả. Đá viện miền. ชูนาโดยชูบารังได้กําลังโอเคสวัสดีสุขสบายบ้องสุขสบายสุขสบายสุขสบายดิสบายโดยมันเซาลือโซคลังเตโซเรียงซอยอมจับบ่อ๋ออ๋อหาลิงน่ะมองโอเคนี่ឆ្ងាយពេកច្បាស់ទេឥឡូវនឹងប៉ុណ្ណឹងបានទេ ปนังฉบับเด้ผู้อาไมโครโฟนนี่ที่จิตฉงายไมโครโฟนนำกระบายนี่ไม่ต้องห่อมาดองที่ไปเจาะเมื่อลือโซ่ฉบับนี่ต้องออกนี่สกแสนซ่อมโอ้สกแสนซ่อมบริอาจ้าคางคือโอ้ ខាងឃើញបងយូរហើយខានអូខានឃើញទេបាយប្រញាប់ពេកកុំញាក់ទេដាក់លីបដាក់ច្បាស់ឲ្យស្រួលបួនវិញតាមកហើយណោះយាយលេងទេខ្ញុំមកចឹងដែរខុសតែញឹកហ្នឹងវិញទៅញាប់ពេកក៏បើតូចតូចពេកម្រាមដៃវាធំជាងហើយណាលីហុយដូចជាមិនសូវលឺខ្លាំងទេសូរៀងខ្សោយអ៊ំឥឡូវមិនទៅលឺសូក្រមអាចជាងមុនទេ ลือโซ่ครามาจากมุนดิอย่างออกนี่แต่มาดองยิงสไลด์เวสอาร์เต้าเนี่ยโอตาหมอเฮิร์นแต่กระดาวมาซึนที่กอดเต้าอ่ะออกดังแต่กี่ลืมลือดิเนี่ยต่อไปเป็นโฟนมองเริงเริงบ้านดังไงมือชลอยมวยมือทุยออกโอเคลือโซ่ฉบับได้แล้วลือโซ่ฉบับได้ทำตัว ต้องติดหรือโซ่ฉบับเด้บูบูลูกอมชุบจุบเล็บสู้ลูกปูลูกอมไม่ใช่เหมือนเหมือนอย่างชุบเอง looking good sound โอเคโอเคโอ้โหไอ้น่าขโมยจะกิล nấu cái lạnh thức cá rồi mùi nấu tẻ để xem ai đấy nấu lạnh thức cá đó em muốn nó rò xí để giúp được thì tôi á càng trong thức cá nó xong đi càng nhiều thức cá giúp cái thạc trong rò xí được thì tôi rò xí giúp á thì tôi bớt bớn rò xí cái đàm thứ xí cái đàm ok lư tẩy tẩy đừng là mấy thế họ còn đang hết lư hai lục ta họ để trắng nó thương mấy họ
nè đôi trong chùm điện mình tích mình đây toàn biết xua nó mình chắc biết xua hết ok biết xua bóng bóng con môi chào profile không phải Facebook bạn dòng mỏ hơn ok tam ca bất dương bài khi tăng đặc biệt ngày tết môn mà đây một chân kia bột bò hoa là hôn ngày tết tiết mà lâu mà đó ngày kia ngày ngày kia nó cứ miên pìl đọc clip pìl mong pì mong đọc pì pot màu nó cứ tầm lìa clip bàn ហើយរយៈការកន្លងទៅនេះគឺថាយើងតាមដានព័ត៌មានដំណឹងព្រឹត្តិការផ្សេងៗក្នុងសង្គមយើងហាក់ដូចវាអាចដែរឡើងហើយវាធ្ងន់ទៅធ្ងន់ទៅរឿងប្រកាសមកដែរឡើងហើយមានសភាពធ្ងន់ធ្ងរឡើងធ្ងន់ធ្ងរឡើងមានន័យយ៉ាងអត់ស្រួលយល់ហើយរបៀបនេះគឺជាស៊ីស្តេមរបស់មេអាយ៉ង ដែលគេតែងតាដើរមកនឹងច្រើនច្រើនឆ្នាំហើយយូរឆ្នាំហើយវាសឹងតែពាក់កណ្ដាលទូសវត្ថិក្បួនខ្នាតគេដើររបស់ហ្នឹងគេក្មួយក្មួយដែលទៅមិនកើតក្រោយទៅនឹងឃើញលើកទី1អញ្ចឹងខ្ញុំឃើញអាលើកមិនច្បាស់អញ្ចឹងរាប់មករាប់មកទេវាដែរដែរយើងជាពលរដ្ឋខ្មែរហ្នឹងគឺត្រូវបានប្រទេសជិតខាងដែលគេចង់លេបត្របាក់ទឹកដីយើងហ្នឹង អូមកថាគេយកដៃជ្រុំក្បាលយើងឬក៏យកដៃចំបាច់ចំមោះយ៉ាងហ្នឹងកាលណាចំបាច់តឹងទីទៅរៀងងើតងើតទៅយើងស្រែកទៅធាក់ជើងទៅធាក់ដីទៅគេបង្ហើមបន្តិចទៅយើងនឹងមើលឃើញបង្ហើមបន្តិចទៅខ្មែរយើងមានចឹងវាទៅជារឿងសាមញ្ញណាហ្នឹងធម្មតាណាដកដង្ហើមបន្តិចអូសប្បាយណាស់កាឡាអូខេអូនបងអីចឹងជុលកែវជុលឆ្នាំអីចឹងទៅ ដល់គេមើលឃើញយើងបែរៀងพลิกខ្លួននេះគឺច្បាច់ទីច្បាច់ដងទៀតហ្នឹងលើកទី2អមលើកទី1មកបានគាត់ថាធាក់ដីទេលើកទី2គឺច្បាច់ម្ដងទៀតថាធាក់ដីទៀតតតខងដីហើយដល់លើកទី3ខងដីហើយអាសក់អ្នកតធាក់ហ្នឹងសក់ឡើងបាច់ច្រងហ្មងគេប្រឡែងទៅវិញទៅអញ្ចឹងហ្នឹងអាចដែរអាចដែរឡើងទេហ៎ ដល់អញ្ចឹងយើងមើលឃើញនេះយើងជាមនុស្សមិនត្រូវរស់អញ្ចឹងនេះយើងត្រូវការរកសិទ្ធិសេរីភាពដូចគេឯងដែរអញ្ចឹងមានមនុស្សគេចេញមកធ្វើនយោបាយដឹកនាំយើងនឹងពន្យល់ពីហេតុផលនៅទង្វើអាក្រក់របស់អ្នកដឹកនាំវាថាយើងចោទប្រកាន់ថាជាអាយ៉ងជាក្បត់ជាតិអីចឹងហោហែមក យើងមើលឃើញថាវាអញ្ចឹងមែនយើងដើរតាមទៅដល់អ្នកដែលខាងនេះគេនិយាយថាយើងត្រូវតែកំទេចពួកអាយ៉ងចោលត្រូវកំទេចពួកអាបតជាចោលដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យអញ្ចឹងមកដើម្បីលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យអញ្ចឹងបានន័យថាវាអត់ទាន់មានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទេនេះវាអត់មានហើយត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងយើងនាំយើងងើបឡើងទៅ ដល់យើងដើរជាមួយគេទៅយើងភេទជាយើងមានជំនឿទាំងស្រុងតែម្ដងដល់យើងមិនបានគិតគេនាំយើងទៅយើងជាទៅតាមជាមួយគេអត់ដឹងទេយើងមិនបានបើកភ្នែកមើលយើងមិនបានព្រមយកទៅជាស្ដាប់យើងមិនយកខួរក្បាលទៅគិតមើលថាមួយឆ្នាំកន្លងទៅហើយបានផលអីដែរពីរឆ្នាំបីឆ្នាំម៉ាណាពីរអាណាបីអាណាយើងជាល្មមអញ្ចឹងទៅ ដល់ចំណុចមួយដែលមើលឃើញហ៎ដូចអត់កើតចឹងមែនតែឥឡូវយើងក៏អត់ជំរឿគេប៉ាពាក្យហ្នឹងយើងអត់ជំរឿអូចឹងអញ្ចឹងយើងរកជំរឿថ្មីដល់ញ៉ាំប៉ាទៅហេបើយើងទៅចេះវិញអូកុំទៅយើងអត់កើតទេវាមិនផេះទេអាហ្នឹងគេចេញមកចឹងគេចេះដោះស្រាយរហូតចឹងមកឥឡូវអ្នកឯងមើលយើងប្រជាធិបតេយ្យ ประชาธิปไตยคือดาตามอันนั้นนะมาจะเฮียงนกอ่ะอืมในไอ้ในไอ้เมื่อรอมนุษย์ที่น่าไอ้บานไอ้บานโดยมนุษย์นั้นคือความตรอมาจะเฮียงนกอ่ะโอเคจังดอกอืมอันนั้นคือเตียงโยนหรือที่ประชาธิปไตยโยมมาทัวร์การเวียกกันอ่ะการกินดาตามพวกมนุษย์มาจะเฮียงนกอ่ะอืมนั่นสมรภูมิยังมาตัวเลยยังมาตัวเลยพวกยังเอาตอนเป็นประชาธิปไตยยังมาอนุวัตนะ យើងអត់តន់មានប្រជាធិបតេយ្យទេហើយយើងយកប្រជាធិបតេយ្យយកមកអនុវត្តក្នុងដំណើរដែលយើងកំពុងដើរវាខុសអត់ត្រូវទេ
dương trâu vô pi mặt tế pi cẩm nết mặt tế phía tách cái đấy phía tràn cái đấy dương vô một thứ cái phía xa cái này hơi thân thay rồi hạt phò bảo vệ bởi thơ bài mình che hiệu ba bò ấy bởi thơ bài mình cho ba bò ấy chú bây à môi mặt tế phía tách cái đó bên dương mưa nó cứ xa hạt bọc kì mặt tế phía tràn á thà nó phía tràn mấy bên ta tấu vào ba trong kì hơi dương bởi vô lưu ý chuông cái mau bị dương mình hiên tha xong ăn từ lơ bị chia đập tay mà tay phía trả dương tư to mình hiên tha chạy to là nó này chắc dương rồi ha à tại hình trả nè anh ấy về tay men bên là khu cái bao về lò anh ấy về trả men bên là khu cái bao về đầm về tam kỳ tam ấy nhá dạng ưu tiên họ à quay được xong lơ cho mình dễ dùng tiền ưu tiên họ hai bạn ai ta cây ban xong thì nhé แล้ว dương 10 ปี ឆ្នាំ 1970 ក្នុងសង្គមខ្មែរយើងឆ្នាំ 1970 យើងមើលឃើញទង្វើអាក្រក់របស់ស្ដេចសៀនុយើងនាំគ្នាទម្លាក់ស្ដេចសៀនុចោលចេញពីអំណាចដើម្បីនាំគ្នាដេញយួនចេញពីស្រុកក្រោយពីសៀនុធ្លាក់ទៅយើងដេញយួនចេញមិនគ្មានអំបត្តិយួនណាមួយនៅទេយើងដេញទៅអស់ពីលើទឹកដីខ្មែរ dương rung tràn đặc ái tăng cặp bao tàu của miền toát thẹn thay mà nó có miền này con tay mà nó ớt dùl mà nó lưng ngung ớt dùl bì rương năng vì tao chỉ nôm khí quam trô xìa nụ nở bê để xìa nụ ôm nát rọt tàu bê cắn tàu sọc chân sai ở khmai nó nôm nè rọt chô bây thuê ca to su cầm tích hàng lo nò vinh đàm bấy bất đế Campuchia dưới ở miền sạch thoa mà đa là một bình chẳng ấy khmai dưới ọt dưới khmai hôn xài khmai hình xử mệnh khmai rọt liền thiết nó nóm đi cho bây đó đây em bây xì đập bèng xì khá đôi như đó hay dưỡng phí dưỡng phần dưới là tha mình trâu tê này ai trâu chẳng mình trâu tê mình trâu tê rương rương sạch xìa nụ chìm nụ mình nè phải bắt đầy dưỡng tìm lẹ bỏ ông chênh bì lỗ mục rọt vì cả đặc nôm men con tai bỏ ống nâu tai chí tai mà hạt sắt ở đài thì ca thôi bài nâng đang bay dương rõ do cả môi đang yuôn trên bị sọc đang yuôn chán nè yuôn chán nè yuôn nâng trở bại do dương hời bộ quát là sao bàn chay mó bàn tập dương nâng yuôn do nó coi chẳng pa môi bắt hơi yuôn bàn do đây cam chỉ cầm dương mà phê môi khai đó hơi lâu rồi mò tiết đấy hay sầm nai xia nút miên tầm nhẹ tầm nón chùa bồi kê dương dưa ha đưa ra chanh là bạch kê nhá mình chẳng đang bay đành vốn bỏ xia nút đánh đánh ra đấy mình chẳng dương tầm lẹ chanh đó mưa khơi na dương trao bạc căn đó ngại chọc chanh đó nồi xiêm tụi ở dương đành vốn chảy quát mình xóm ta lọp ta sọc chấn bạc cô bạc ca phải chia bọn cho bấy thơ khăm ai có hòm lón mà cho băng thì mỗi lòng đỏ rí ai dương chỉ nẹ vô đăng cho bác dương cho băng thì mỗi vốn đi đó mà cho băng cho mỗi khmai đôi khnê nó bị đè ok chống trong gì sẽ sừng kiếm chạm chặt sắt cả là dương cho băng để cho mỗi yuan bị chạm chặt sắt mà chặt mùi à chặt sắt chặt mùi nó chỉ ảo cá đây khmai dương rót cho prey yuan với bằng hạt à bằng hạt pi rồi biết rồi chót rồi biết rồi ha lọp đầu mỏ mỏ vai khẳng lon lo với là biết mấy giờ hao sắc xa có buồn chút là sáng lắm đó chạm chặt sắt bấy trong chặt bi đam chặt bấy bàn dương khang để hiện lon nói bằng bằng nên chủ môi được khai và hóm à bên đây khang lon nói mình đây ở mà đây lược toa sầm đau đổ vay khai và hóm mà ớt đi nát hà dương đây sóc sóc ca pi phải ti ca pi ấy nó cứ khang non khi khai và hóm mà vay khang lon nọ vay phải ti khí nữa bà mình chân thế cái em phải ti porot mỏ ngon này chỉ plau phát đạt ỏm เนี่ยเผลอไปกระปุงซอมในภูมิปิ้งมันอังอยู่ประมาณ80กองดิบ่รอปีปีระเวรริงมาปีระเวรริงมาดอกระปุงสปื้อปีกระปุงสปื้อมันดอกระโบลใบจานนี่เนาะมันนั่งประมาณกองนี่บ่าวเพิ่นอดมีลาในดักจุนไอ้วันที่กระปุงซอมมาบ้านดิกูบ่กัดตะตึงตะตึงเผลอนูบ่กัดไปให้ที่5เมตรจังเด้อที่ใดอ่ะปลอนออกดักออกเผลอดักที่ฆีนะนั้นจังยิงบ่าวไอ้มารุ่ยบ่ยิงดักใดได้ไอ้ตะลุกเวบ่ายเวลอบ่าย ແລະបេក្រង់បាញ់ឆេះឡានឆេះអស់ឡានដីឡានឯឆេះអស់ហើយអញ្ចឹងគ្រោះនេះខ្ញុំនិយាយពីផ្លូវជាលេខ4ផ្លូវទាំងអស់ដែលធ្វើដំណើរចូលមកក្រុងវិញអត់មានទេ
hay tí tăng là bỏ ra bán bên đâu không bình thoáng năng mình chắc người ta lọt màu bình thì dễ bị đường cái kia cho bà tài mà tay phía trả dương gió mà tay phía trả nợ phía để dương mình ẩm nại thôi rồi chia cho bà tài hỏi sốc xoan được phía thôi anh nâng anh nó bọt ấy mối tờ tam và chia cho bà tài nếu không chua rọt thả bị bà ông ca rư xa mà cùng nà mùi ông ca xa mà cùng rọt thả bà ban đây cái bọn ca đã đang bán xót tâm nhiên mà nụ đề miên ca vô đăng khó hình rau là ổn à có thì miên chùm này chết đằng bọn ta à bà chia tập tay ta mà tệ bà chia bò rốt thua sai chùm ca phư lao một tôn à đen tiên cầm hoa đọc khoa khá đam khoa hằng kém dương vô cầm nít anh chăng mau cao đấy thế bà chông diễn thác chông mơ nghỉ nhìn đấy viêm vụ dễ ở xua món thoáng tháng dương thăng thay mơ đấy mặt tết để trao hình tết nè, ưu tiên họ là bỏ prà prà hình chăng, không chẳng gì là bỏ prà prà nó sọc này, bài dương tự tin à là bỏ để mau bị sọc chân, đôi khi này là bỏ prà đôi khi này ma làm bệnh ma đấy, bỏ hết cả mũi ở mai dương prà miệng bịa thà đây nè, thà tôi lùi bị là kháng chiến á, tôi lùi bị sao đọt dễ chăng đó, ok. Hồn sáu á, bởi dương tinh bị chân đầm lấy ông mà thà khăn ông mà sệt mà kê bên năng nghe đầm lấy thế đọt đỏ lá đi bởi dương tinh bị ẩn đi đầm lấy với đọc pi đỏ là bởi dương tinh bỏ American đọc pram đỏ là thế nế chân dương tinh à nà bà này chồng thì dê thà à đó bót chân mò bị con mình đi vì hai chú mua thà chỉ sao sẽ mẹp vô một đọc chào đó ấy chẳng men bị đọc ba mà đòn hai cái về anh chào trở bị admin quân là phiền chẳng ca phê thiền nó ở dưa ha mặt tay phía tay mặt tay phía trái dương thở sắc xa mũi tiền bị quân là phiền bị quân là phiền này chồng nào mà lúc phía trái là phía tay nhá nếu biết đây không ai có hôm ca chỉ rút riêng cho băng này hơi khi chúng nét bàn tao mặt tệ phía trắng cứ khai hòm quả chắc băng cái chuyện mua xe nhỉ nước tách hình trời nè nhìn đấy cầm lăng tách hình trời nè thông hình tội vậy thấu chưa chan nhỉ chắc là mặt tệ phía tách bị chan như chẳng mẹ vẫn cái dương như bị lạp tập hoa luôn lạp tập hoa bờ dương như thay chi chúng nét ok chi chúng nè vẫn cái cô đau bờ dương chưa nè hơi nó ta dương bàn thầy mỏ không ai sập chuyện pi liền nè nhìn đấy nè dương tiên bị đau một tí là hốt ở trong mảnh chọc complete bị đau một tí hai có complete bị tí mảnh chọc muốn dương bao chấm hiền trâu hai nâng à là sập bao dương à bàn từ đó cô đau à bàn là tập hòa màu đấy họ bàn màu là tập hòa bàn màu gì nè ai thua sừng kiếm chia lon lon mến bàn cào thì chia hai sẽ ai đâu đại nè ai bàn được tuổi ai châu được thưa không ai có hôn có học chia sẻ bán thì đánh tranh chia sẻ bán à nấu khăn lon nó có đánh tranh chia sẻ bán smile để tranh à lâu mà đó tiên á à lâu mà đó đồng nạc ca là tiên để không chấm non tiếng thầm nạc hả score ở chứ bác ta nẹ score thì đôi mà đây là hào thả tìm mốn đôi mà đây là hào thả giòn à pi nó cứ được biếp khả nê đi bánh bởi dương mình quay nhây viết đi một nghe đi xả lạ xâm khăn bảo viên à tìm mốn vì mình nhạc mình bằng chia biết thế à tinh môn cứ nâng co mà ớt mình thằng hai ông đó trên chỗ ớt mình sẽ cam phép cây với cây thằng ớt mình à tinh môn là nâng tinh môn đó là à gióng bàn này thì với mình rút hiếp là biết đôi tinh môn như thế này nhậu tìa chẳng nhất lắm bắn kì mình xài đi thì tròn đầy tròn trường tròn mộc tròn mọt nữa vì mình mê với mê ở cả mê ở gióng thì nhẹ vì cái nhẹ ở lực đầy sẽ đắm với lực đầy mình tia nhạc xài đầy sẽ đắm đầy sẽ đắm mình cho là nè bởi cái tiếng này chuối miền trào nè bởi cái tiếng à mọt đấy mọt bật bật mà họ cái phong với ở trên như sầm lấy mất với trên như sầm lấy như gì mùi dương đâu được khóc như bản năng đấy tấm tăng pi nó sắp đặt về nhiên đôi khi này sắp đặt về nhiên đôi khi này lý dương từ lọ mình với bật ca đại việc cả mình làm sùng cùng dương vĩnh ca đề cái nạn tạm môi cục còn bật tiếp nâng cả nạp bạc xe tiết đài bạc chăng nâng cả nạp bạc cục lông bạc tì cô đau để khi mà khô xa cho mùi dưỡng cây tha thở đập lạc đồ đọc bọt mình chánh bây xay nó à cỏ nó
dạy dọn bỏ tiếng hay xa mấy luôn nó thay môi đôi thao vì vì tăng trung phê chứ mà nó đo sai mạch đá nữa bác mong vì nó tập ra bị là chui phong không dạy dọn cái nhẹ sọc ngay cái bởi mình đây bà bà chẳng ngon bắn mình hiện nó đó còn gì ra sọc ngay nó không dạy dọn cái rõ thay nó không dạy dọn cái sọc ngay mình bị nó con to hẳn đi hẳn nó lưu bật đi còn nó không dạy dọn cái con tay bên làm bà ta môi nó bị lừa các bà làm bỏ trên dây chân đó hay riết mắt do nó mà sặc sà này ôi ôi chân đó là rồi ngay ca bất cứ bị chân này chân riết đo sai bài mày nhưng do một một cha na hát riêng nó mới đo sai á nhóm mưa khơi hạ đôi thì dù dù khó trả na bỏ bông khăm ai dù khó trả na hay à tuần tâm một cái nền dương ca ca để dương kích kích với mình tâm tấu kích được khoa ca bị xa khné kết sầm an tổ lư sẽ thị sẽ lấy phép nông ca kết sẽ thị sẽ lấy phép nông ca này gì sẽ lấy bắn mầm mình prom xoay rõ à ca kết nó về trăm trâu đấy bộ bên về lý và đào tổ mộc mà phải buôn mau mà thay ha sapi ha này này sam sắp thay mà khá ha sapi sắp đá về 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 mà chấm về chia ta đào tàu hai bọt chẳng dừng thì cài bị khmer viền chắc chỉ lý sập bởi dương do nó một kết mất bàn này dương thưa bàn nâng thưa ở bên bởi lý nó đa cho hạt bởi dầu xâm rạp dương này kết bằng cách hạt bên bởi lý đa cho nó bởi bàn bởi dầu ta đón nét đá kế miên bấm nó một thử ấy mùi lửa dương thế nếp rương đại dương kết mình trâu tại không có dạy cao trăm chăng bị bí bón đọc bay và bí bón đọc bẩm bay dương khơi miên ai phái bí bón đọc bay miên là dốn hay dốn nó hạ đôi nó chay lại nó bởi lý lửa các ba lấy thoa mà ra thế hay mình nước ngơp lại mò ha, nòng cá trong phạt đồ. Dương áp vô là hà tá, dương sao thuộc về mách. Với đôi tình mồ này, hay nè. Nè, nó bị priệp đôi tình mồ này, không biết đăng ấy. Ót đăng ca lạ tê xạ bê bởi liên sao thua ấy cho bác lõ ót, bố bởi ót miên nguyên nhiên. Nè, chẳng bê bởi hô hát mà nó bị bỏ nó bằng bay đồng muốn chân trồ mà chỉ hình nó cò để bán chắc cả đàm lấy rồi nực ngả rừng đi. Mới đôi dùng sọp chẳng nếu biết đây để được thả thì thơ mách đang bay ở mình đi cạo làng màu à tìm môn hay à giòn nè khi chung ô này đồ bây giờ máu nè măng đầu măng mò măng đầu măng máu mà biết thả các bọt chiệt à mũi thả mũi các bọt chiệt à mũi đấy thả mũi các bọt chiệt chẳng bờ sân này dương đọt sai ta mà dạ các bọt chiệt thằng Pi nè à các bọt chiết mùi trắng à các bọt chiết mùi chứ nè chắc mình đâu đã các bọt chiết ở đây thế mẹ thấy dương dương minh trong đó khác những cơ thể đôi mình xua chẳng mến với đôi chị ở trăm trâu tam có buôn khát cua cái cho bạc can à mùi cho bạc can à mùi về trăm trâu hay dương khởi đó là mùi cho bạc can à mùi buôn bông thằng nếu anh mình đây các bọt chiết đôi mình toàn khơi lại còn nặng mùi các bọt chiết đấy có nói dùng tam đang du để cả bốn năm mà phê sang năm tam đang tì thằng ấy tì mùi mà nó thằng ấy nít như mưa khơi nha dễ đưa xu mẹ nhưng chẳng bao giờ phi dùng đo sai tam bài năng tiền mình ban đây tha đo luôn trên tiệc bót chết mà luôn nói chung là bót chết nó bảo không dễ chẳng nữa nó bảo coi cho ăn trần mà ruột bị mày ruột cho ruột cho không sập thái ăn mày ruột nói chung mỗi bộ các bót chết thì luôn nấu cho muối nó bật đi muối rồi thời ba muối đại kỳ phát đo cho được thôi nhom khoai nó trâu là o nè cọ rồi thang sầm trâu nó bàn giờ mục nó có hòm rồi thang ấy nó dọn bên ấy tuổi bà rầm thế tận con tai không niềm dương chỉ khmá bà nhà hàng cày thua dương là bác thua ở dương nó bên ca tuổi bà rầm vì đôi thảo bom và ồn chẳng đá toàn thảo vì mình thun ho na ná đấy gì toàn món nè bê kháng nó hạ đôi chi chứ khăn xâm ba là nghĩa khăn khăn nè khăn xâm ba thỏng ra khuôn anh chỉ nên tựa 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 là cam rốt này trâu bàn kia rùm lộn ní rùm lộn nú rùm lộn ní rùm lộn nộ dương nì dê tâu ọt prom snap ọt prom chừa nì dê mình trâu chất dê và chào mò đạp và đá xa mò bất mình đang xua ra đạp và đá xa mò mọ hơn lắm mọ hơn ban tựa lấy bị đá xa mọ hơn nó là mọ hơn nhá khuôn anh nó thế đây mình snap, đây mình prom vô được kích, đây mình prom đo sai chỉ vứt. Ok, bây giờ tuốt cửa thế nào. Nếu bây giờ đăng thắng, ta mà hơn gì trâu.
Young to top a can corn jam, the bed and clone, no clone cook, die chalk, not about that. Who pay? Too late. Don't come like a home and young yellow tea moving jam. Nay, some hang my tape teacher, but you tap a tie. Been told me which is a tie to come out of my award. Paul, some like the band money, I ban change him next time, the tear tie and I jewel, and I tell like a paw. Man, I ain't got my home in some lap jar, bomb on the head, bomb on cake, bomb on some knock on it. ສອບໄທແນ່ນາຫມູ່ມັນນິຍະປະຊາທິປະໄຕປະຊາທິປະໄຕປັ້ນມັນດັ່ງຖ້າປະຊາທິປະໄຕຍັງຖືວ່າມັນຕຕູນໄປນາປະຊາທິປະໄຕຍັງຕຕູບານລະກຶກນາຍັງຄາຍໂຕຈະລອດໃຫ້ບາກົບກອງຍັງຈະນະປະຊາທິປະໄຕມາ 100% ແມ່ນອາຕົກແມ່ນອາທົມເດແມ່ນອ້າຍຍຶດໄປປະຊາທິປະໄຕນະໂອເຄປັງຫາປະນັງບັນຕິດເຈົ້າຈ້ອງນິໄຍມາຕິດບໍ່ຍືງຂ້ອຍມັນຈ້ອງຍໍເລື່ອງສາວຍໍເລື່ອງອັນໃດແນ່ໃສ່ຫຍັງຈົມອອກລອກເລີຍໃຫ້ເອົາແວງຊງາຍເດຈັບຕາມການປຶດຂ້ອຍມັນກູປາເດປະນັງກິດຈະການປະຍັກບ້ອງບ້ານອ້າຍກິດອາລົ້ນີ້ຂ້ອຍເມືອຄືບ້ອງບ້ານໄດ້ຕຶງຕຶງເມືອພ້ລົ້ນ ຕົ້ນຕົ້ນຕຶງເມືອພ້ລົ້ທາງໃດບໍາບຸນຈະໃດຖັງຂັງຄົ້ງຖືບົນອາຍກະຣິດໃຫ້ຂັງຄາວຂັງແນະປະຊັງທີ່ນິໂຈລໂຕກໍນັດໃຫ້ໂຈລໂຕໃຫ້ເບີສູ່ຂ້ອຍຂ້ອຍຈະຂ້ອຍດັງໄປກາຍຍຸນຄືບອກຂ້ອຍປົນແຕ່ບໍ່ຂ້ອຍນິໄຍໂຕວີມັນຖືຈັດແນະໄດ້ມັນຍຸນດັງໂດຍຂ້ອຍເດໂຕໃບຂ້ອຍອ້ອຍໃຫ້ພໍແບບນາກໍໄດ້ມັນຊື່ຂ້ອຍເດຜູ້ມັນນຶກວີມັນ
Nhắc cho mình là gì? Thưa mấy thứ đó. Để trong tầm ọc bị thay à tích nô mà nó thay à tích ní mà nó thay à kia ní nhá. Nhưng mà cái thay mình là gì đấy. Vô này gì đó mình đưa mình chút và bác bó đôi chứ. Ok, chăm ở phát về ngay nữa đâu. Vô nhóm bàn gì cho em hỏi. Nhưng chăm ớ, bây giờ mày. Mà nó thay ní, vì mình rương muối. Để trong cua trả lời mà này gì ở bọn bọn chút. Nhưng mình trong này gì bị rương à, có rõ rõ bỏ rõ bà hôn sàn tiệt tiệt. Không ai dính sọc ngay à, lại mà Facebook trên xe cái đây tăng Facebook nó bằng hàng bị chìa bà rốt bị rương hôn sàn thuở cọ. Bà không dễ chắc áp dụng thì rồi. Cho bà mình dễ thảo bây giờ cọ nó dễ bị nào bình. Bà bây giờ cọ chẳng mềm. Trăm trâu hơi, việc khát bê khát bê lê đôi chồng dễ mình nhá. Do áp bê lê đành dễ bạc kê ai hôn sàn là cọ nó. Rõ mặt chỗ bài thả đọc sai đòi điểm nào vậy? Thơ ấy đâu? Quý kết rõ năng vinh, bàn trâu. Bố dưỡng bàn xong ra chất tha. Đô hôn sai nâng chanh hai, rõ bóp nó đô chanh hai. Nếu tùng với à cọ đó bọc bộ kì. Dưỡng chồng đầu hay dưỡng nó vô mà dưới chứ. Bởi dưỡng đầu rồi, đôi rõ bọc môi để dưỡng cầu bên cho kia là bọn là hơi nữa. Rõ bọc để dưỡng xong ra thay lên trao hay bọc cầu bên chào là hơi. Trôi bọc quân ai thèm. Tôi mất trong bọc quân ai dưỡng vô là bọc nhuồng phá vinh. Chốp cái đánh kịch bị rừng mặt chô bài à ta dương thảo thơ mày. Đang bay ra xa. À quay đi dương trọng bàn nọ. Đọt sai để biết mấy dương của quạt chào là hơi bị khai từ. Không ai chị đầy cóc. Rừng mùi cỏ vô đời này này. Hơi dương rô mặt chô bài ấy cà phía cầm ói miếng bật cà nhìn chắn và cà miếng lại một tiết. Khi ông dương tích ở đá là đá ở khơi nhà. Được khi ông dê mày nè. Rương nít chôm chôn cắt mau bị ở đá là đá làng đề. Khi chả bác chả mốc dương nó ngơ ngơ đó thì bị lên nhau anh tìm chờ. Bạch bó ngơ ngơ đó bị lên nhau anh tìm chờ. À rồi dạ biên là khi chả bác hay nó bị lên anh tìm chờ. Khi chả liệt thuê ai mùi là hô đo dương. Khi bị lên đó ao dương rùa riêng mình chỉ vật nó bị sập ngay nè. Khám ai dương rùa sập ngay nè. Bà kết bị chỉ vật bồ rốt mà chùm nuôn chùm sắc xa mơ trang Facebook á. Mình chỉ vật đốt bước cập bấy dạ hoa. Cập bấy á. Cập bấy trang tịch. Cả bấy trang tiếng lá cỡ. Mà đang chơi ná môi này. Đó là dương tâm này dê chỉ mỗi cả bấy. Mình bị mỗi cái gì dê ra. Tôi plom khơi ở cả bấy sạch. Mẹ bị chết sạch. Thế cho mơ cái này dê Facebook này dê trong chút cho mình. Dê ở dưới nó cứ thật cái sạch ở bàn thế. Dê mình tao chất cái chạp ở cành dương lỡ. Nhưng mà đang nói dương dê thì mình cô đau ấy. Trong bàn sẽ ấy đó. Này khi ọt sắc xa sân đi. Còn ọt phích ta lọt mà quỳnh.
ពីថ្មីថ្មីនេះរឿងលោកជន់មីនអាចជន់មីនច្បាយខែកំពង់សោត្រូវបានគេដកអំណាចចេញបអមកដោយសារអាគារបៀលដេញមួយសងអត់ច្បាប់ធ្លាក់ស្លាប់មនុស្ស 23 30នាក់ឧទាហរណ៍ណាយើងចាំអស់គ្នាថ្មីថ្មីក្បាលភ្លេចទេខ្មែរប្រញាប់ឆាប់ភ្លេចណាអូខេគេដកចេញទៅនឹងឯងការដែលគេសងអាបៀលដេញនោះគឺច្បាយចំបោះយើងដកយើងទៅថាដៃថាជើងនោះគេប្រឡែងចេញវឹក មានន័យថាពីលែងយើងអត់ដកចំហសួរបួនគេដកអាច្បាយខែកនឹងចេញទៅនឹងស្អីណានៅមួយទៀតដែលមានដៃមួយជាហៀងនោះជាព្រឹកឈ្មោះគាត់ខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់ណាស់ញឹមបណ្ណាអូខេយើងស្ងប់ស្ងាត់ដែរឥឡូវថ្មីថ្មីនេះឃើញអាអាយស្កាវ៉ាទ័រទៅទីផ្ទះបើជាបរិវត្តនៅក្នុងខេត្តកំពង់សោមកខ្ញុំមិននិយាយចំទេមិនដឹងថានៅរៀមនៅតាណាតាណាខ្ញុំមិនដឹងទេបាទខ្ញុំឃើញរូបភាពតាម Facebook ก่อนท่านก็บ้าแล้วก็ให้มารอยเนี่ยขย่มกระเลยจะมือมันนู้ดเด็กบ้าอาฟอกคลิปนักขมายเบิกขย่มสำลังมืออาฟอกคลิปไม่ฟอกคลิปไอสกาวเตอร์เนี่ยบ้าไอสกาวเตอร์นักขมายมืออาเดนเนี่ยไอสกาวเตอร์ที่ก็กรมหุ่นบักขมายผู้ชมชอบไม่ไอสกาวเตอร์นักขมายได้น้องดังโอเคฉันยืนสักสายมาเวงเนี่ย ខ្មែរម្នាក់ដែលបើកអេស្កាវ៉ាទ័រគេបានសិក្សាថាអេស្កាវ៉ាទ័រនឹងគេផលិតឡើងនោះវិស្វករដែលគេបង្កើតអាអេស្កាវ៉ាទ័រមកសម្រាប់ធ្វើអីសម្រាប់ជីដីសម្រាប់ចូកដីដាក់ឡានអីយ៉ាងទៅនេះភារកិច្ចរបស់អេស្កាវ៉ាទ័រដែលគេផលិតវាមកយើងជាអ្នកចេះបើកអាឡូវត្រូវបានគេបញ្ជាឲ្យអ្នកឯងបើកអេស្កាវ៉ាទ័រនឹង ទៅកាយផ្ទះពីជីវរដ្ឋរំលំចោលអូខេយើងសួរថាអានឹងត្រឹមត្រូវទេអូខេទុកអានឹងមួយដែរឡើយបើយើងទៅធ្វើហ្នឹងដល់3អីអូថាយើងស៊ីប្រាក់ខែគេមួយខែ200គេឲ្យធ្វើអីធ្វើហ្នឹងណានេះតើអញ្ចឹងហ្នឹងប៉ុន្តែអារបស់ខូចខាតរបស់ផ្ទះសម្បែងពលរដ្ឋនោះ វាមានតម្លៃ230ចៃក្នុង30ថ្ងៃមួយថ្ងៃมันបានដល់ដុល្លារទេអញ្ចឹងយើងយកជាតិយើងទាំងមូលឲ្យស្រែទឹកផ្នែកហូលហេមហានដោយសារប្រាក់យកមកចំកាពះយើងដែលមានដែលស្មើនឹង8ដុល្លារ7ដុល្លារ7ដុល្លារ7ដុល្លារប្រដូរកិត្តិយសយើងអញ្ចឹងជាតិរបស់យើងមួយទាំងមូលពុកផ្ទះចាស់របស់ខ្មែរអញ្ចឹងបើអាមកថាបើថាយើងគិតអានឹងអលំអត់អស់ហើយអញយល់មិនត្រូវធ្វើទេ ปลาหม่อนจังเนี่ยไอ้จูลขมอแม่นปรับขมทามาเอาจูลขมตีนแตะตีนสบายอย่างที่ยังเด้จูลมาเอาขมโจกได้เอาขมเก็บได้ไอ้เจ๊จอมฮอกเลือกถนกตุ๊บปลายมันดีฮอกจ้าแล้วไอ้ปลาเจ๊สมโต้ขมมันไอ้เชื่อบ้านได้อันนั้นมวยเด้อรื้อมวยบ่ยังมันเฮียนได้สมโต้ไงเนี่ยเอาสู้ครูนี่ปลาหน้าปลาอืมอากอกระทาเต้อากอตาเต้อากอทาเต้บ้านในทางเดือดมากเลยอืมให้ยืนก็มาสักษาไว้ โอเคเนี่ยได้จูเลี้ยงคือเจนคือบอสตินได้จูเลี้ยงนั่งอันนี้รองครัวพระเจ้าสบายนี่คือขมายให้ช่วยเรื่องไอ้ขมายแต่งอ๋อสระเบนเมย์ภูมิเมย์คมสุดแต่มนุษย์รู้เนื้อกรามอาญาทออาญาทอกุกรองบ่ามันเอาไปซ่อมพระเจ้าเรื่องนั่งเต้ให้ได้ก็มันปรับเบื้องการมุนเบื้องซ่อมแค่ได้มากระไรมากระไรสระเบนมาจัดได้มากระไรมากระไรสระเบนการกุกรอง มีอาญาทอครบครองวิเวนเอาทองทั้งไงยึดเอาบางกระดานนั่งยึงเจ็ดตะเทือดเอาให้เบอร์มันเนี่ยมันเนี่ยยอรอมาโชว์บ้านโดยดอกย่อมยังอืมช่องมันไอ้เทือดบ้านนั่งการไอ้จูลชะม้ออ่าเอาคำเทือดนี่ยอบ้านไอ้สกาวเตอร์นั่งโจกได้เนี่ยเราทำมันโจกเพื่อไปจีบร้อยย่อมเห็นดิทั้งไงนี่ย่อมเทือดมันได้ดิเมื่อไหร่กาเปี้ยปั้นทั้งไงเก่าย่อมดาวดีสีกระติ้วเชียมใจขึ้นมาจะมองย่อมใส่ เล่นตัวปีรุ่นเราซ้อมมารุ่นนะเพลงยังเอามาจะยิงอะไรยังนะยังมีกึศจังดิถ้าคิมชื่อทำแบบเมียนให้บ้านละขมายยังแบบคลายเต้าคลายมอคลายเต้าคลายมอนะเออยังกึศทั้งไงเนี่ยยังแบบทั่วบ้านเหมือนเปิดละล่ะเมียนเกย์กาปีโอเคปนกีฮอนอะไรเนาะผมเปิดละล่ารอบเมินดองยังจะกีซอกชัดดิกีเธอเอ็มก้าที่เธอยืนนะยังบ้านนี้ยืนนี่จะใช้บอร์ดดิฮะแหละครูนี่ใช้บอร์ดดิบ้านนะ แต่กิมเปียร์ที่กิมตอนเห็นท้าจำเมื่อถ้าเอาการมวยชนะเนี่ยไอ้ทุ่งดำนาเอามาพรุ่งไปเหมือนเนี่ยไอ้ปีกับปงซาวมอส
nè thua đầm na tao cái này na mua cũng nè ok thay nó kia miền lan hái còi bị kia đưa mà bán á miền lan chi miền mà tô chi chứ mất tô anh mà măng mực có bún dung ngủ bà cô bà ca rô ông co là ông co bà bò bà kênh lục loạn dương ọt miên kết thập tỷ ngày ni viền chết ngay sai viền cho khan ai về tàu mà mấy chứ ọt kết bi tùng vơ bó dương nè vì ọt miên ấy kịch rùi tì du hay nình chắc ở chiếc chim rùi tì nhưng kết thập năng đó bởi dương miên chùm nưa tàu lứa ông bơ bon này nặng bạc mấy chết thơ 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 đâu hay dương thảo kết tha à lâu nữa dương bàn bạc hai bì rối thơ cá ở chân nặng tiếng đặt tưng tư trần bơ cái đau cả hai bị nạn đỏ tê dương sóc cái tua do pi rồi hay cho à bị môn nó dương ru máu nó ru tam dạ bạc hai pi rồi bị à chân lắm này có dương chết ru cá mai âu dương châm dương bị tôi coi qua phần nó mọi thứ cá ở chân lắm này biểu tôi dương dương khu cá dương chắc à anh đang phải tê chết rồi đầm nó sai dương rồi đầm nó sai bán hay sọt ngay nữa cho nên nè để chúng sắc xa mưa nó khu cá mai khu cá mai nhom trong phải hơi mà nó chỉ cái vô là mình giang là mình bê đai cái chắc mà nu cao bì lộ xong là si bạc ca ao bị chia bọn ngớp lên để hiên ngớp lên cái thô hai mó bê miên ca chắc nó đo tỏ xàm xâm nè à nhưng cái đó ạc để bồn chân mình cho cốc ọ bộ ạc bì đếp được này là mùi bì tinh mốt à mùi bà giò à mùi bà giò à mùi bì tinh mốt thế bởi dưới mình prom lại mà bình dưới lúc mai đấy đồ mạ căn là thông ngôn đâu chẳng dừng rồi mà cho bài đó sai cả là ta cả là tê xã mới để dừng thuê bà bản năng đi ok non hết xin ngạc non hết xin ngạc chăm ta thay bằng bốn anh ta rung chăm nâu biên ai ghê bố có tha có châu tao hay dừng là chăm có nâu biên ai ghê đâu có châu nó châu Phnom Penh châu tàu Phnom Penh bởi dừng mà ta tuôn quạt nâu cái chết xưng trái có dừng lại đá tao bàn đấy bồn chừng bà màn dục mang ngay đó món đà đò phần bình chắc chăm ta chăm phần bình món bần thơ mấy con hỏi mình bà nhà bìa lâu rõ ngày bình bồn nào khi ông dưới nó phải bị đau một hẹn đọc món ok chân chọc xin hát đó khá nó cười gì chăng đấy mưa chập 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 cho chập lắm miền ca say bị bò ra tí hô hai mó chọn phà chọc à chập đang bây còn ai chập thì mưa này nào mình chọn ai chậm chập trôi mà xa là phiệp mà dưới ông dọn kết đi à châu là sao thế mà thọc tiệm này à mất phép tương lai để bà rốt tranh cao của tiếp vì chồng ọ đã anh thả nhà khắp bọt chiếc đây nè dương dương nâng khu quá kết tâm chẳng à vẫn bởi dương thả anh châu đó đâm bây chi xong mà ruột nấu cao cốc ao hạ bộ mà thì anh hạ khắp bọt chiếc chê sẵn chắc vì ai đang đăng dương với thay tổng buôn hãy đọc mấy bê dương chuộc này dây bác đó hãy thả anh khắp bọt chiếc là thay cho vừa anh châu là sao là thiệp mẹ con ta chưa đọc ca đọc sai là bọn anh bị nó hồ bên ít đọc mày nấu cao cốc à lâu bê liền và đọc nạ ca mới để anh khơi nhạy đọc cho mò hát anh mau chẳng mấy anh mau vinh anh mình trao thế lâu mà đọc hay đi với nhà em bước khi anh có bọc chuyện đời hai chẳng mày nào đấy nhau mình dây dân tấu hàng hàng này với nhà châu cao rư mình cao rư mình cát thì bọc bị và đào màu à thứ em ca được xa ta mọ hơn chắc là nhạc khả nó còn oi còn mọi người còn ho mọi ta mọ hơn ba nhóm kết ra chắc nhóm trộm gì thì thằng tôi mới trộm ăn gì nhiều món thế thế ra rồi đó lâu vẫn mới nước khơi nhà ai chắc và trơ cay tia cay eon hào sập non thì nó chả về bờ mình dưới cái đường thế đó chưa tiên thằng năng bọn ta nè đã bắt ai ska và tơ cái đây bô lửa rơ cái đây thưa sẽ căng thêm ấy mũi tơ bằng phạch bằng phai sầm bắt rõ chun bô rõ bà ấy chứ nè mình trâu thưa thế thấu ta rõ đầm nó sai đó sai ỏi bàn rồi khuôn còn ỏi miên càng cùng cuốn sao mong hai bờ dương chìa mà nụ khó nè đó sai bà nhà hà bà nâng dương đó sai màn thế nè à nâng dương mình ai tự do bờ bóc cùng do bà bún bờ sấy cùng do bà đầy của cái này dương cho bà phun đấy với tao miền cồn mới dương tao đọt trái á bài tức trong này trong nóc mà hô à ha sóc bài giá mà dương mình ban dương mình ai thưa ban tặng ót đi dương tao prai khu các bác đọt trái thế bây dương đọt trái còn á prai hai pi rồi nhé anh bơm thơ mọi anh thơ nhé anh thơ đi
អាកកមិនធ្វើអាកងមិនធ្វើអាកមទៅអោយចិនវាឡើងធ្វើខ្លួនឯងទៅជោគបីយើងធ្វើបានឬមិនបានយ៉ាងណាក៏យើងបានខកគ្រូភាពវាមកដែរប្រឹងប្រដល់ពីតូចទៅធំពីនេះទៅនោះនោះនេះជំនឿចិត្តចិនបានមករំលោភលពលរដ្ឋខ្មែរយកឯស្កាទៅវតើយកមកទៀមផ្ទះខ្មែរនេះនេះវាជាករណីមួយសម្រាប់អនាគតដែរដោះស្រាយបញ្ហានឹងសង្គមយើងប៉ិនបើយើងទៅប្រដឹងអាណាបើអ្នកបើកនោះខ្មែរឯស្កាវតើខ្មែរអនាគតបាលខ្មែរ ហើយយើងជាឆ្លើយថាចិនចិនចិនចិនវាពិតហើយចិនប៉ុន្តែអ្នកដែលគេមិនឃើញនោះអ្នកឯងនិយាយថាគេមិនបើដូចអាចនឹងស្លាប់ជាងពីលានសម័យប៉ុលពតយើងជាថាយួនយួនយួនយួនយើងបើអត់មានផោះតាំងឃើញថាយួនណាមួយដែលជាយួនពាក់ដួនឬក៏មួកមានផ្កាយខ្មៅទៅបាញ់សម្រាប់យើងក្នុងសម័យប៉ុលពតឬក៏ទៅទៀងខ្មែរយើងយកមកអាកចោលយកអត់មានៀបឃើញតែខ្មែរអញ្ចឹងកាលណាយើងនិយាយហ្នឹងឯងនិយាយហ្នឹងប្រកាន់ពូជសាសន៍ อายุนเวตาปราเวทานไอ้มือจ้ะนี่ไอ้ទៅទៀតពីខ្មែរឲ្យយករូបថតមួយមកឲ្យឃើញថាយួននោះសម្លាប់ដល់ជាផោះតាំងហ្នឹងក៏ខ្ញុំសុកចិត្តដែរវាអត់មានហើយនៅពេលដែលយើងតល់ច្រកហ៎យើងប៉ឹងអាយស៊ីស៊ីហ៎យើងប៉ឹងអញ្ចេះប៉ឹងអញ្ចោះប៉ឹងអញ្ចេះប៉ឹងអញ្ចោះប៉ឹងប៉ឹងថាពាក្យសរសេរវាអត់មានអត់មានអីភ្ជាប់ទៅជាមួយនៅរូបភាពផោះតាំងមករឿងយើងដីយើងចាប់ដើមពីបង្កក់ មានការឈូសឈើវាយបែកមុខបែកមាត់ពាណិជ្ជពលរដ្ឋយំលហេមលហាមបុលរឺការអីចុះឡើងមកយើងចោតយួនកើតទេបើអ្នកបើកបុលរឺហ្នឹងខ្មែរអាមន្ត្រីដែលទៅការពារបុលរឺហ្នឹងខ្មែរវាអត់យើងបានតែរូបភាពដែលយើងទទួលវេទនីហ្នឹងដល់អាភាពយើងទទួលវេទនីបន្ទុកវានៅលើរដ្ឋបាលទេរដ្ឋបាលគេឆ្លើយ ខ្ញុំនឹងអភិវឌ្ឍក្រុងខ្ញុំឲ្យទៅជាក្រុងមួយដូចគេដូចឯងបើខ្ញុំមិនធ្វើទេវាមិនព្រមចេញពួកខ្ញុំចង់សង់ជា building ឲ្យវា skim sky បង្ហាញមុខដូចទីក្រុងគេឯងហ្នឹងមកគេនិយាយថាណែឯងធ្វើហេតុអីក៏មិនឯងដោះស្រាយបានត្រឹមត្រូវខ្ញុំដោះស្រាយហើយប៉ណ្ដឹងនេះប្រទេសខ្ញុំក្រដីទាំងអស់ហ្នឹងខ្ញុំបដូរដីពីត្រង់នេះទៅឲ្យនៅត្រង់នោះប៉ុនវាមិនព្រមទៅឲ្យខ្ញុំធ្វើម៉េចអញ្ចឹងអារឿងដោះស្រាយកើតវានៅតែត្រឹងអញ្ចឹងអាខាងនោះ គេឃើញតែបកខុសមែនតែបើឆ្លើយសារពីអូនធ្វើម៉េចបើខ្ញុំបើអត់បើសួរថាណែឯងអត់អត់មិនខ្ញុំឃើញណែឯងជីសរឡានប្រាំរយចិត្តនៅលើផ្លូវអានឹងរឿងបកគុលគេដោះស្រាយទៀតអានឹងរឿងបកគុលហើយការដែលគេចែកវែកគ្នាវាមានគណៈកម្មការគេសងខាងខាងគេនោះមានគណៈកម្មការគេដើរឡប៊ីគេហៅឡប៊ីណាបញ្ចុះបញ្ចូលឲ្យមតិគ្រប់គ្រងគេណែឯងជួយខ្ញុំផង ខ្ញុំត្រូវបានខ្មែរចោលប្រកាន់ខ្ញុំមិនលួចមិនចេញចេះណែឯងមើលអូខ្មែរផោះតាំងអីសោះអឺណែឯងជួយខ្ញុំផងអឺអាខាងនោះមើលហ្នឹងបាត់មានអីចឹងមែនខ្មែរនេះដើរតែចោតគេអឺបើទៅចឹងទៅតែការពិតយើងត្រូវសិក្សាពីនីមកឲ្យឃើញថារឿងទាំងអស់របស់ការឡើងឃើញខ្មែរហើយប៉ិនទីបញ្ចប់ព្រឹត្តិការណ៍របស់ការមានឡើងមកពីខ្មែរហ្នឹងលងងុំពីទីមុំអាអ្នកដឹកនាំមកពីទីមុំ អាដឹកនាំក្នុងសុកវិទីមងអាអ្នកដឹកនាំធ្វើប្រឆាំងទៅវិញនឹងវាអាយ៉ងអាក្នុងសុកវាអាយ៉ងអាដឹកនាំទៅប្រឆាំងនោះវាទីមងដែលខ្ញុំលើកយកមិនយានេះវាមានន័យត្រង់ហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងទីមងអាយ៉ងមកខុសនៅត្រង់ហ្នឹងទីជួយប៉ុណ្ណឹងដោយសារអញ្ចឹងហើយយើងធ្វើអីមកវាទោះតែយើងអង្គុយសិក្សាសួរគេសួរឯងយើងធ្វើបែបម៉េចបើទៅទង្វើអស់នេះយើងចង់តែប្រដឹងគេ តើយើងយកផោះតាំងអីខ្លះផោះតាំងយកពីនិតទៀតចិនយកអាយស្កាវ៉ាទ័រមកឈូសផ្ទះខ្មែរចោលហើយអូខេអញ្ចឹងមើលអាអ្នកបើកមើលអាយស្កាវ៉ាទ័រហ្នឹងបោះចិនណាអាអ្នកបើកហ្នឹងចិនណាអាអ្នកកោបាល់អស់នេះចិនណាអាហ្នឹងយើងឈ្នះ 100%ខ្ញុំត្រឡប់ទៅនិយាយវិញពីមុនវាជាបាច់ចំហោះយើងមកសារនោះអាជន់មីនគេគិតថាការបង្ក្រាបចិនបានណាមានតែគួចចម្រើននេះអាឡូវគួចចម្រើនមកហើយមកគួចយកមកដងទៀតងើគឺគេលៃលោកហ្នឹងច្បាស់ស្អំស្អំហោះបំបត្តិព្រៃឈើបច្ចុប្បន្ននេះទៅបច្ចុប្បន្ននោះទៅអាជួននេះបច្ចុប្បន្ននោះបកកើតអង្គការនេះអង្គការនោះអាឈើនោះដឹកឲ្យឡើងខំផ្លូវយើងលោឡាខ្លាំងណាស់មើល
sao sao kha do ai helicopter đó nó prà missile mòn đó tàu bò nó ăn lôi của man liên đi còn là sang là bao họ ban chặt ban nè cặp play chơi mình nè do mò cắt tô đấy dướng play bạc dướng play bạc cái bậc ca nó prà với ở dướng cái chặt ban chơi bản này rồi mai kịp bản này mơn mai kịp bằng mò họ chơi ban mò đập bay cùng ao bị lôi chết đập chảo là mò đó ok anh ấy trong này dây tí bộ à giòn bộ à à ấy à à tinh mông rồi mà chẳng thì là dây pin đã bị phì trong trong này ở sắc xa tìm lụ ok hai bao bạc cây đằng trong chân nhá bao bạc cây đằng trong hai thì dùng hai chân nhá rồi trâu á mà đang chờ rồi chậm lại nằm ở trâu đi trong năm bật chút này dưới bị ca cho bạc căn bị nghe từ bên từ mó chạy tốn nâng bê mạc sạc mà chắc là riêng à giòn dương dây hái riêng à tinh môn dương dây hái à lấy dương mình dưới bị riêng mạc sạc đang bây chia cả tết cho một phía xa đó này ok nhưng snap đặt vô miền ở đây nè lục bản đất cơm sóc để sọc ngay đây nó hô long ở trên đắng đấy mà hơi còn miếng ở đây nè thì hơi sầm đặt thò mà câu thò mà cào nô có kì hơi một sầm phía đá nị dị bị ca bứt robot đem hạ sát sập ngày ca bứt cứ bỏ ăn miên miên cầm niếp pi à giòn chẳng mèn cầm niếp pi mê à gión cầm niếp pi à gión cứ ruồi mình hiền thưa ấy đi pi khác bỏ ăn chóng lì lên pi ẩm này đáp bọc nâng bọc nát trong bàn nốt tốt các bọn phốt dưỡng có mơ khơi như chăng đá mà hai sắc hát đôi chỉ mình cầm nếp em mùi thôi mình bằng chênh sẽ cầm một phía bọc luôn không thể nạ chỉ sạch phèn đây đi ẩm nát thông nát hai bởi thư ấy mình cao đi như chăng sạch phèn đây nữa ẩm nát ba nó bị lưu bùl rọt đấy để chạy nó không rọt thật không mà nốt nhé mình ẩm nát tạt lưu bùl rọt xa mạnh đi ọt mình ẩm nát tạt lưu rọt thành ba lấy dọc anh mua để dùng xù hả giống trong gì bị nẹt bị phì cái hình gì tha cái kiếp tam bất bỏ ông mình trong sau đi mà thế đòi xa cái kiếp bỏ ông ở trong sau đi mà thế còn tới bên nâu chuối về đó cho mình chùm rước che cả nâu nâu chẳng đâu tam ca bất bỏ ông à nó đã sâu bị chia bớt nè bỏ ông mơ khơi bị tê chia hằn hao em đó bên tai bị mình ai thơi cát của mình chỉ cầm niệm bọc kia không gì bị bơm pia nắng nè bọn đất âu bọn đất nhóm tròn là phải hơi á càng này thì gì chẳng mau bị off men lại cả lại chia bọn đất thôi nè na ao ấy xong mình ao đầm lại cho mình đất đi thò mà cô cái đó cơm sóc cái đó công bị phía mò chẳng phơi vậy bọn ta bọn men chùm râu ép xe chứ nó không mà đăng đấy bọn bật hạt tâm ta bọn đăng đấy đó xong mình ao đầm lại đi mình nuốt à cốt cong dương cầu miền phía này tí đến miền phía này ta mui phong rồi cho mót thì kia khu các bạn mà ta lao đôi khỉ tại thoáng thao viết đâu có đạp ẩm nại bàn tất cả năng mua để lấy khăn ông thần ác kia sạch phèn đấy trời bạp dương cục nế tam ca về phía thái chóp cùng nếp rồi bỏ kì mình ai rửa rút bề khác trong lìa lên tí bị bà lăng nên trong chọc trên bị bà lăng bắt mình ai thơ đầu rút bởi dương mơ đậm mơ sẽ cao một phía bỏ sát khăn ông mà chân năm ai tao sọc chân bị đỏ bị bỏ mang chân năm môn nó ban từ chỗ rùm nâng ca sau tiêu dùng cốt robot bỏ bỏ sát thầy thamay ní ban dương từ chỗ nông ca riêp áp phía sai mà hạ sát chả bỏng ní ca chênh dầu cao bật tỉ ban chênh thật bởi sốc má chênh hát lọc chỗ là bình hơi dương thì dây thá ớt miên mặt số bài các bá miên khua mà tào lao không nên sẽ sai thành đầy miên ẩm nát lừa bôi rót đo đã học bằng môi đọc bằng liền nhé à lâu thì dây pi cao pi bằng pel mẹ cả ra khăm ai đằng kia đằng xóm miên các bá cho công thông chuyện các bá tại mấy tầm mau gặp bé sang tầm mơ khơi nó chẳng khó kì nâu miên mặt số bài đó luôn trên bị Campuchia mò ru nâu phía bên bị phục lụ để bị Campuchia máu nó không nhà nào mà đó kì tao chỉ dùng hot cop à cả
mẹ nó dồn hoa mũi chứ dồn hoa nào pi bay kì cho mò phật mang kì kích pi ẩm bơ bơi say cà kì sòng cọt nó kì chen mò rồi khnông niêm chè bồ rót xà mày cơm sóc do anh đang mà chơi nhóm á lụa cơm sóc nó hoa lóng để chơi mình chen bị cốt á hơi mang lụa cơm sóc mình chẳng này đó sai mình nói ok anh chọc cục chen bị cốt cái ai rồi mà chơi bài thì chen ban giờ nó hoa lóng mình mến chè sạch than đây đi thì bồ rót xà mày đó mất có đọc sai khuôn thôi hơi dương thì gì thả sạch thèn đấy ăn mình là đẹp hiếp thơ đỏ sạch bởi mình trong sau đi chứ sọc cầm nát nó sọc bà răng đi trên ta đó sọc chân trên đó sọc cái bóng hát thì nó sọc bà răng là khơi nhỉ nói chung mấy lô cơm sọc thở đó bà thì hô lòng khơi vì xí xong đầu lơ bẻ đông à anh chân bị bà biển à bà biển bao nhiêu cục này đó ôi chứ là nó sâu sạch bởi xanh nhà mình sạch thay là ca phạt đồ được biếm ná พลัดโดยพลัดก็กําพลัดสไลด์นั่นปูสไลด์นั่นดังสาบายกวาดจอบสัมปีดเกดียืนบันตอสไลด์ตะเตียจังน่ะโดยมันสักทาบยืนปิบ้าสอบไงขบคนนี้นะคือเรื่องสไลด์คือย่อสไลด์มวยนี่จะมาได้มาตกยังมอปนักกิจการสอบสารเปิ้ลนั่นสไลด์นั่นเทวดาแต่เนี่ยนังกรอมเลยเนี่ยคือย่อมาได้นะด้วยหนุ่มยืนไงมุ้นด้วยที่ปากกาเนี่ยตาคือย่อเนี่ยตาทมอมาดอมมากับปรับท่านเนี่ยตากําปะป้อเลย เดี๋ยวมีนี่ฉันโดนคลีดอ่ะไอ้ตีนให้ทอดอายุลงอ่ะคนนี้เพื่อได้สบายแทนได้ครัวกระบาลอันจะเธอสบายยังไม่รอมาชัวร์บายก่อนอ่ะดอกสายเจ็งปีบดีชกเธอสบายชมเกินทอมาโกมันชายปลาขยมอ่ะในไอ้ดังเสพเพียกาเมื่อเด็กเกิดทาหนึ่งเมียนกาพลาดโดมวยปฏิอัตเมนสบายใช่ในไอ้นอมคลีปองหางปีพิบเวจันนี่ลุ่มบ้าบอสสบายมันจังเธอสบายมันโอเคแล้วจมดัดตัวจ้ะ หมือนจังเธอสลายมันโอเคแล้วจมดัดตัวจ้ะหนูเป้มวยเมียนการพลัดดอมอดเมียนสลายใจสกมาอดเมียนเลยฮะเบอร์มีนสลายจะวิ่งไปเจี๊ยบรอดจังบานสลายจังกรุบดมทมอมาดมจังโยซิมองมวยมาจับเธอสลายเอาขมายกรุบแต่มันกรุบเลยหมอมาเจี๊ยบมาได้มาเจี๊ยบมาได้มาเจี๊ยบผัวไหนทวายกุมซิมองไหนทวายกุมมาเราไหนจังบานสลายจมลาสลายเอาไว้อดเมียนสลายดอต่างหามสลายเมียนปองคลอเลย พวกขมายยืนปีมหานครมารมดีเราปั้นเราซาซะหน่อยดอกดำหน้ากาเมื่อไปเจียบรอดเรือคลังมอเนี่ยไอ้ในยี่อย่างนี้ก็อนุก็อันนี้ก็อนุก็อันนี้คลังอนุก็ซอยสบายหนึ่งซอยดอยซาเจ๋งจ่อปองอัดจังทีต้องจังนึงจ่อเจ๋งจ่อให้บาร์กาจ่อเจ๋งปีมหานครจ่อตามไหมให้เบอร์มันดังผ่านดังเดชเธอซาจ่อระบอยจ่อย มึงกล้าเลยเอาเธอสไลด์เนาะเนี่ยดังครูนสควอลสควอลคุณไอ้เด้อเวียนมาหาเกี่ยวเอาตำแหน่งมอตัวตัวแล้วมันดังสมาร์ทพิษคุณไอ้เธอบ้านบ้านเกี่ยวตัวแล้วแล้วบอกเกี่ยวเอาไอ้มาดังยิงเรย์รุ่ยมรุ่ยลีรุ่ยมรุ่ยใส่รุ่ยมรุ่ยใช่เกี่ยวตัวแล้วมั้งเฮ้ยดักกุ้งกุยยมมึงเด้อเนี่ยไปเธอมรุ่ยเธอมันก้าวเด้อให้ดักใส่ยอยอยอยอยอยรุ่ยครูดหยีไปเจี๊ยบปลอดขมายกรุบวันน่ะอัดทนเจ๋งเหลืองเงินเหลืองงงย
nô không bị phục lộn đi nông thả nạ chê riêng xa mạnh xì trách chủ lụa bà học thì đó sai mò rút còn đuôi mai đây xì đôi chú có mà là khô các bà về nắp mình vừa xó lắm mà đang sắc xa chậm này chê đang là biệt mạch nhá anh đang mò bấy mò xì đây ta xì đây nó vừa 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 đầm dần hài để ọt mán khăn đo cơm sóc thiệt dương thơ bắn đất muốn đồng dưới cơ đại bàn trăm trời luôn dương ngọc văn đang cho cô cái dương ở đây còn mua cho tàu ban cho mua tiếp không nhưng mấy sai plan đây nè trong là mình đất Barcelona đó anh nói gì quá xem tiếp nó ăn chiên quá đã tiếp cái luôn nó pin ra rồi mà định gì mấy nó ăn nó mới sai hoa mồi nè cái đó mà cho bài chơi mà rồi luôn anh chỉ sai plan đây trăm trận đọc cho nắng thơ em mình cao một đoàn ăn mà ca trong cao thì bao sai chơi hơi thì đi trong bật đi xa thế nào đó luôn ai nó mới đó mòi tụm chọp ấy chẳng ok cũng thưa ấy thưa đó còn dương cùng anh đặt lại phong á nghe lại những lúc bọn bị bạn đây chọn thưa mà này chọn là chọn trên phần chọn trên nhầm một cái anh đang bận gì một nhóm á mà trường măng trong được chọn mót á nhưng gì hơi chốt như gì bị nó bảo chồng lừa hay bật nhóm đâu đập bôi lót thao mà ai không sạp tao ok mình bay hai đấy
bắn bờ chấm thưa cả bông thưa lại chấm chén lắm nhà ấy mà chưa trong một chọn mọt còn do bị là ngơ phơ nhưng mà gì mực nhỏ việc đối với anh đấy bác Iska bắt tờ mình chẳng khuôn dương chỉ khmer bỏ được cái ao bạc khai mặt khai pi rồi hà sấp do à Iska bắt tờ giờ tin tiếc đây kịp lúc à Iska bắt tờ mò mền sầm nhát do là cái tre chẳng thế hay dương sai bạc khai pi rồi hà sấp tự tin tre bị chia bớt đây thì xong ở bạc mền lùm trâu hay dương mấy cái lấy mơ đấy bụng mà đai con trâu ai văn không tre thì gió này thôi nó dục nè hay bình dị biệt bon tiền với nhau là hai chum hai cho chăm toán này ủa tao à rồi xong tầm nào với tao vọt tao đó bon bắt nào trong bơ so rồi hai rồi món đó chăn năm lúc mình đang thử bơ ba phần mà này tao vua đọc sắc tao tiết mà ngay tao đọc đón có bình rui trong thùng bơ bao nhiêu này chắc mà sờ rộp sạch đây tao nó khô nó mà khô các bạn nó biệt gì biệt đậm nè lư choi mai lư đòn cho bạn nhưng du du đó hạ đôi chân trong ao miên phía bạn nó cả sâu ở linh máu đó nào vậy để cho nó miên chất là thoáng là tịch đây đấy bữa cái này thì do tàu hơi đôi cam chia khom nhưng mình nghĩ do ban của mình thì chẳng tục mình luôn đấy lại do đây vào ban sân nói chẳng dương dưới chương đã đúng không có chọc mọt đôi sọc này không thơ cá nữa ớt miên là môn mũi trong bàn thì bố cô đau chứ bố thở đau bà tí chết công xăm nhắm công nhà chai à bài thế cái thứ nào cái cú khi thứ ba bắn mát vô bắn nào còn hà lan bỏ cả môi châu dương mềm nữ na tiết dương mềm nữ na tiết con đuôi mà ai chay mới chay bữa ngày nó một pleo bắt nải nó một coi trăm nó còn mở ra pleo viêm để ót bay nó lan nắng đâu như gì mà tầm ót khu bỏ ớt lâu chẳng hạn, bỏ cách mà rô nó bỏ tí cao bán đâu là biết ná mới còn nó ngọt sọc mai nâng hết xe mà nó kì đặng xe ấy xe ấy chương pin xe ấy kì xe ấy sọc mai mà xa hà rô mà mà nó bỏ tí cao ấy nè ai bỏ cách đá rô mặt xô bái chênh bị sọc mai mà nó bỏ tí tí pi mà nè ai chênh mà bỏ tí tí bầy vì chứ mặt xô bái đây này, nó nón cái đá rô chênh mà sọc mai tam xe ấy sao nó mà này tăng nè nó chẳng dừng chênh tam xin mà đi tam họ tam cọc con này na đó nông cô và nón trâu sọc thầy vua dương đăng ha mà chú bài đó sai bán mười trên năm tàu sọc thầy đấy ngày sọc thầy dương mưa pan tí đó chặt cái cọc con mò là hô trò đẹp hi rùm này chọn thầy nó trò trên bờ trọn đi tắm nó trò trọn nó mình gì thắng dương miền ấy thơ miền chưa tàu chân đâu vua ọt à nâng môi tàu dương bỏ nhà na tê tê đuôi mắt mới cay à cay như vậy bài má anh ọt màn thế anh bỏ bài xí ok anh xí trở lông xí chip xí bột xí chẳng đó mình chẳng mắt còn ngóp cả la sắp đâu ru nó đôi sắp to cái khó cho mót đá bàn dương đăng đá là thủ mốc mà to cái khó mình chẳng dương người cô cho cả bay bát đó mẹ anh chẳng lưu đấy nà đó bò vô mình đó bò vô bà bị nó mà anh có đau á cảm ơn mình nữ chúc mình gì mỗi anh bèm mình chẳng gì đôi cái đầu đâu cái đầu đâu á mấy cái phòng mòn cất máu nữa đôi bồn bồn à tăng tay nó cho mặt sọc mày cao la dừng mưa Facebook kia này gì mình trăm trâu đi dừng lại cháu á dừng lại á lại bằng to share bằng to cháu á anh trâu mình tụt rồi bố mình là khác cho cụ là sàn chân á chẳng dừng khoảng một mưa mà bây giờ còn share tụt năng đó dừng không không anh em mang ở cái chợ bắc á vừa xuống nhóm bao tay chóng bơn thì chắc còn gì về được ấy bởi vì nó cho cục này bởi thường chẳng cho cục nó mà mềm nơi nào nó cao cục mà nó không cục ngọt này đấy vừa mà nó lâu nó không đọc nhắn lên Facebook một bên nào đó ao bị chắp vô đằng ngọt là bẹp còn là màu mơ lên chắc không khu các bạn kịch đường nào để dưng không cả thế sạc để dưng chỉ sạc trây thì bọc nóng tiếng nhưng theo đăng luôn dưng trây nóng tiếng hay xin hình thò mà ra dưng nó bè phía để chết lột trên trọc nè mi lại từ đó băng đó ô đó sưng đó cả lại giống thấu bữa tham mình toàn mi nó cá đó cái nó của ba nó sẵn đó có mòn coi cái gì chắc cho đã ăn mình chắc nhá nè khi mình vô đường ấy sợi lý mất rồi cũng hỏi thang túc vào bên phun nôm mai nò mai sợi lý như vậy thấu ok nè mi là bản năng thế nôm khi kịch mở
À lâu dương thay nếu bệnh thay mà phây bầm bay nhóm mình nằm phây bầm bốn bột nằm bầm bốn tiết về xa mối pi bầm bốn nó sao bầm mối thay đó khơi nhá nha hay à sầm lúa nó nâng chay khuôn ai thay bầm bốn nó đâu nhóm mình chay thì bộ nhóm ban ao hay pho thôi bởi thâm tha đó được ba nó ba bò rắm thì ai cho đá mò bình chân đó ba mình đừng hiên ngơ ba kia mình tâu quýnh đời sao ở miền Nam một tour nè mình hiên một tour mò bây giờ ta mò hơn bình vô kỳ vô lo hỏi đôi quạt tha chân mến khiếm khoản là chuẩn bị bò bò thà ở miền sông khấm ở miền sông khấm bậc cho mình dễ tha việc chọc đôi đã hết bò bò hình chọc sẽ được tà này phụ về nợ đòi chập nợ màu màng nè nhóm trong dễ tha bây giờ có màu thì chập thương mấy giờ mới có màu thì chập tát hai pho là hơi chả mà nó ta mò ở đường dương đường ngôn mất đó bố ông mà cảnh dễ được bạn rồi ông cao xong thua xin kềm lon nó lắm đấy bánh cái phồng phăng phồng phăng phồng phăng xì sạch sạch chiêm nhau đó ok xẹp đó thay chọc cái miệng là bạc muốn xẹp cái chọc kẹp à tầm lẽ vốt non hay lược trong chia so chọc miệng là bao nhiêu nè dương ở học lương bị đại hết cái tờ chê dương ở chê nhịp tè đó nó đồng tờ mê xa cực kỳ lại nhá khi mình bạc dương ở đăng môn đi bánh cái dương mơ sạc cầm một phía bó rọt thầy bào mình trong khi rút à thay xịp phán tới đây tè rồi ok dương khuyên chấp bạc bó rọt phán hàm mình ái bó chìa bó rọt đấy rưu cầm mình trây rọt cam đắng đấy đó hàm chấp bạc mũi mình ái chênh cao bật đi ok à chúng nó nắng đó dương sắc xà hai đây ba này bạc cao bạc nè hai đây ba này bạc cao bạc nè ban chênh sở ra cho chẳng mau khéo mình ai chơi ba ở đây kết khâu này nè vì mình rương bọc việc dương đó khơi nha bà hai chị mê rương này mùi à mình ao kì rọt chênh mình ao kì chênh cao kì tế đâm bay tục tùl chứ nghe à rồi à phép tục tùl nhưng mà phép xa tiệt à lục xong mình xí tha con nàng châu rất ngay bằng buồn đâm bay cầm ao bị chia bó rót หรือก็ปีอาจารย์ปรับปีไทยลูกซอมเอซีโจตามสับไทยบ้างปล่อยจูนแต่เฮียนกับเกงดักลานคงเพลาตัวกาปีละบองปรุงแดนไทยขมายบ้านนี้ยี่มันเนี่ยปีประมาณพายสามสับสามรับไงนี่เนี่ยมันนึกเอามือคืนนะคนแสนจะบอกครั้งเงี้ยมั้งปั้นสำรับให้ผมปรับอยู่ฮะจำเฮียนเรียนเราอ่ามุกโลกซอกมาพองขนมปั้นแตกชมดีเย่ชมอ้างชมเตรียมตีชมตัวตัวคอสเตลถ้าเทือบใบมันเจ๊ดเอาอะย่อกำลังชมยี่ห้อกันมือเลยหายกาได้เทือนักชมเทือชมยี่ห้อเทืออ๋อกองเทือยังกองเทือยังกองเทือยังเลยนี่อาทองนั่งไงปูยืนตั้งชับบ้าคนแสนตะกายบานถมอดดีเด็กชอบยีนั่งขอหันแต่ซ้อมเรื่องซีมวยเรื่องสมาชิกออมซ้อมเรื่องซีแบบมวยแบบเปิลเนี่ยได้กิจเจ้าประกันนั่นนะเด็กโจลอยู่มวยเราซ้อมที่สลบก็มีนี่แบบเปิลแบบใบเนี่ยพลังนะเหมือนนึกแบบเปิลเนี่ยแบบใบเนี่ยได้เยอะมันดังท้าเต้าเป็นอาวุธแบบปานมันเต้าโยปอนมีดมันมันนะบ่าอาวุธก็เคร่งกับเพลิงโตกับเพลิงท้องไปต่อละมีประเด็นนะมวยจุยซ้อมเรื่องซีจังยื่นดอกเต้าปลาเลยนะตาเห็นก็กระกรีนปลาเป็นที่พบโลกยังที่จนโลไปสู้จะเริ่มขมามัดผมคู่จริงขมาขนมผมเปิลเนี่ยอธิปีอ่ะปรามปล่อยบาดเลยเป็นคนแซนกลุ่มซ่าด้วยอาหารยื่นกุบปองปองกุบนี้ก็เอาไอ้เจงกราวบัดเด็กปนักล้วนไอ้เนื้อเรียบจำไอ้บันดูใหญ่เมื่อแต่ไทยนั่งเคยหลุดซ้ำมาซีนเอากระดาษพนมเป็นแม่เนี่ยโอเคคนใส่ลานมุ้ยรถจะรถกันไรยืนห่อปุ๋ยวันตาลงยืนห่อรู้ให้กันไรนี่จะรู้เนื้อก็เมียนอ่อหายบองปนจังดังอันนั้นถอนหน้าด้วยแต่เขามันไอ้ยีปราบตามอันนี้บ้านด้วยเขานี่ก็เตรียมอ่อหลิงสมัยช่วงจังแดดมุนดอนดับผมเปิลเมษาทอนมันไอ้ยีก็ดัง
cái bạc ca đấy cái bạc ca hào thà nè bạc ca phi bạc son đó nè phi bạc son ban này cái bao cả đọc pi màu đi đọc pi màu xe ní ở đây mà nước tơ non đẹp mà nói mình trả cho đấy cái bạc ca phi bạc son bài chẳng ní cái mình bạc ca phi bạc son đi thì mình hiến đi bố bạc ca là bạc ca phi bạc son việc ba bố nâng à cách prom prin trong paris rước có rót thạch thòng đôi nè không nâng gì ở rót thạch thòng đôi nhàng tiền ti cho trong phải hỏi ta hiên bạc ca phi bạc son việc ba bố nâng nè thấu cái cháu bạc ca kẹp cái bò dò chẳng ai hiên bạc ca đi tục tôi thử hình chênh cho prao ti có máu bị chia bò đâu chênh được prao bởi ti ấy chẳng bởi xu ra hai cái bàn chẳng ọt rồi hay bởi tam bởi ti thò mặt à xa mạnh ca la mình bởi ca mình xua chẳng kì trâu bạc ca phía bà xong chênh dịp hào khá ai đừng miên ai đừng bắt sự thịt bởi chia bò đọc pi mau hồi miên là bị đọc pi mau đi bởi ca la thương chẳng bởi bạc bò là cho bác này để dương vô chùm nuôi cái rõ cao dương bàn cho hành lê khai cho mũi mình hiên đi mấy nước sông dưới dần kia bà cá phía bà xòn thầm ấy sống á nó cho băng thế nó phong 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 tâu mò à nà ngò ngò rùa à nà là bút tâu bê thế chẳng đó đó thay phải chóp à thông thông về là helicopter lộ loạn helicopter tìm hơi sách nó Olympic dưới này stand Olympic nhá vì sao mà tốt bằng sót tại helicopter vì bạn làm chết tàu vò lại helicopter rồi bạc mình là muối nó chỉ ngồi nhồi nhồi Canada sầm ngày xây lồn lồn đối ở đây nè mòn cả bọt cả tươi vậy nghe nè sốt hạ bao helicopter rớt máu ấy nè để biết cho biết cứ ai dương nồng khăn không nhông này nồng khăn được không để helicopter anh kia bay sao mà bay khá như bị mơn mũi kia đây đâu đây đây lòn hay đo mòn gì đó dương này gì bị cay o nắng nè khi ở sạp dương đi, bộ ả thay lắp ăn ả rắp cháu xó nó biết ta đã ấm chết xuyên dương ta đã ấm đăng xuyên dương không ai dương nó chung nói chăng mình xua nãy này dì chân chân mau xa máy ông nãy này nè bà này dì bị ả bột thôi từ đôi nà căm nãy xa máy nó rùa nó có ả bột ấy xua kia đăng xanh mau rùa xa máy ả bột nó rùa thoảng nà ôi riêng rô bị phùm khum xóc nãy rùa nơ mô vì xóm rùm đôi đầm miên sạp thay lên đi vì ớt xua đi vì ớt xua kê đi ả bọc, ả bọc, ả bọc bố bị khát ở mà ra vế bị tăng khuôn vết đọc cậu bảo mình là mua cho bà lăng nó bằng bơ, bằng bay đá nì dây mò trăm trâu tăng cả thế sạch bà ca mình lăng nó bị khát dưỡng nó đo thành tấm vế bạc bà chia bày vì bây giờ nó đạm á hãy nhanh con mốc á ông ca nó sẽ máy lón nó bao dân hót đất tạch chú kết nhé thì hiện tự cho băng khá nê rồi bố cái hào helicopter từ vô này nó bùi mà pết hãy tao đó xí xu này cho mũi chân nó đầm bón nó đặt chuột vô mò phnom penh phnom lấy hãy cho đặt to vô lưới đặt bao đó đầu tiên mình cho hãy miên khuôn nè sọc nó bị thẹt cướp hãy mang helicopter mũi bao rót mò mà đó nó hãy cái anh ăn rồi này hãy thay lọt à cho mình xíu đấy mọ hơi mình trong vô rồi ăn không chân nhân vô mình dí đấy bạn ha vì ăn bán á chú ăn bán vì vậy đôi khi à rương ăn nó thua ở sừng cung chạy tới chân á họ không ăn cá cá thì ăn à nó này gì mà à không sạp trăm cá nó ho không sạp phẩm môi sẩm mai hên sẩm rên sẩm mai hôn sai đi chắc mà được cá mà toàn gì mà không sáng miên chùm nưa đó đó à cái cha đi bị đau mà được đôi khuya cả bấy đi đôi chua xa chạy mọi hơn dễ máu cao còn đang cao lên cả tôi đi chưa đó là nụ rồi khi mà dễ mẹ em trở lại nên tí đi tao cho tao ở khơi mang pho mà thì bằng chót sắc xa cho lang vô nó chống ai đi đây nhằm vọt lộn đó là tiền đăng thả chống anh thả là việc còn bảo thì bằng chót về mặt đó và tiền Canada hay luôn nó vọt vô vọt thật tiền nó bị đăng khu tiền bản hên đấy cho nó mà mọi hơn mới cho nó bắt cờ vô ban chi mọi hơn mà mắt tim mắt đôi đời rương nó bị thâu hình chân đó mà là môn hà là dễ nói cho bạn ok nếu dễ bị rương của mặt lịch thì rương sẽ phản đầy nâng bố ả giòn bố ả ổn ní về tà lọc tà lân bài bánh dạy bài bà nâu về mọt về chân trâu về đôi rương ở đây nè còn do rương cách prom print con Paris 2 là phê bay cho lá do mình dễ tiệt
muốn đi bóng đi prau pia thà về ở tập bốn là phía hai dưỡng thang lâu đi mệt ra bao mát đây gì thang à, cách trong pin con và đi nó về cả ngày đi hai về ở tập bốn là phía ngày nọ khi ở về ở mình khơi không mệt ra na muốn gì anh chăng khi mình tỏ tỏ thì mới thấy là ó à vậy được cả là không cách trong pin con và đi nữa khi ban chầm long trôi một loạt hạt hồng đôi hai đôi chứ nè à vậy gì là bị chấp bắp đâu chấp để cháy một loạt hạt hồng đôi đầu ok chắc ok dương xiêm cho ca bất định chẳng cái chấm long cho một loạt thạch thông đến đôi việt hai chẳng mềm hại bắn dương mơ khi loạt ba nó cướp cong tam loạt thạch thông đến đây này anh chấm long bây giờ đây nè pì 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 cách prom pin con paris mau đấy cách prom pin con paris admin mệt tra na môi chấm pu na môi nỉ dây pì bắt đi cam bớt chi trâu miền bảy hải sát đấy trâu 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 miền sài thành đấy admin đấy admin dây đấy con tay khuôn ấy bằng cờ chưa cầm hôm mối bận hàng ngoài này ai đâu sai mình không bằng cao mình nhắc nhóm đấy bớt sập phê cho nên bằng cao ở miền sài bớt sập phê với chi mình để mình ẩm nát thưa chứ bác nè ông nói chụp chân áo bị chi bỏ rót để bắt chân áo ơi chẳng kê cho đồng nang kê kết tha bị chi bỏ trong ở miền sài chứ bằng kia bằng cao sài mình khó đấy ok chẳng dương thằng ok nè ai bằng cao cho con ta nói dương cái này mơ bị một nửa tí để sài ra quần bình áo ấm nay đó sẽ không biết là nó bạc bỏ bạn không nông sâu được sao? Ok. Chùm bút đi đọc buồn thay mấy ấm pí, ấm pí sao mai chia đấy anh đi bị sạt than đấy, tức đây về mày mùi ok. Mùi nè ok. Không chùm bút đi đọc buồn thay mấy loại hạt đồng lớn nhé. Không chùm bút đi đọc buồn thay mấy ấm pí sao mai chia. Mét tra mà rồi sai chùm bơi thay mấy mét tra mà rồi mà phải bảy cha. สมาชิกบางเอาประชีพรถจีบดอยพตองกี่บางสมาชิกต้องดังไปเอาประชีพรถต้องบานอยู่ดังพตอลชมวยรถบาลรีรถบาลมองตากี่บานเถื่อไอ้คลักเกอหนึ่งเถื่อไอ้จมกติดหอยยื่นสนับจากออกเนี่ยปีกักกาเซิงเซิงได้จีประยาวชิดหนึ่งเลือกปัญหาหนึ่งสมนงโปจูนรถอำนาจดอสายโอเคเมียนในทางไปเชียร์ประวัติเราหมอโจรวมครุบวันน่ะอัดทนเมาต่างออกนี่เมาหนึ่งตีนาเมื่อเด็กบ้านน่ะบ้านกับน็อตเกเรกาปรับสับยิงปีเอาไว้บ้านเพื่อห้าเอาไว้กูกาแถวทั่วเดือนมกติดกีจองซัวยิงเคยไม่ได้เรียกการมาชั่งก่อนน้องเท่านี้ตุงเวอร์สักการมาพิบรบรอดบ้านนั่งซ้อมรุมแต่ตัวโยบานที่มินควักคาต่อหน้าเกเอาไปเชียร์ประวัตินักบัญชีมาเตะเกเฮาท่าสมาจิตยังตลอดมาสู่วันอาสับไอสานไอ้ชายเอามาอาเชียงวนไอ้เจี๊ยดำนางดิปีมาป้อนบัวเก่าใบหล่อมาเอาปีนี่หรือเก่าบุญปีรัฐธรรมนูญเมียนเฮ้ยไอ้เธอสมัยบ้ามาดองกันโดยมาอาหมอดชื่นอาหมอดช่องอาพเนจรตุ้งบ้านสู้ท้องนั่งหายสงองเจอแม่อัดต่อเดือดท้องนั่งอาแล้วยืนหนีเจี๊ยดเมียนราชการค่ะเบียเลือกเล่นตาอานาตีปรำจ้ะได้เมียนรถไฟบ้าปีปักการเจอรถบ้าเฮ้ยมาโดบานแกะกระดาษเต้าไอ้บับทอสันนี่เนาะเฮ้ยก็ใบไงในติดมอสเราได้เมียนเดอรถบ้ามันจะเฮงอ่ะพนันไปเต้ากี่ยอขนาดปะเซ็นใช้มองคุยกับไอ้ระบบขนาดปะหัวจีเต้ายื่นมือน่ะเธอในโยบายเป็นได้เมียนกับไอ้คุยนกน้องสพีมีได้บานต่อตังคณีโรเวียงปะได้ดักนอนประเทศยืงเจี๊ยปะได้หงกุยนุสพีได้ย่อหังยมันยีปะยืงเจี๊ยปะเจี๊ยพรอดขนมนิมยืงบอชนาอัดปะนั่งดิบ้านคำยีท่าอาติงมงให้หนายองแบบมันเข้าใครออกมาดิส่งไปด่ากันปลอมเปลี่ยนกองไปดิเขาเกี่ยมได้ยมันยีท่ามันยมันยีให้จ่อพวกบ้านจำลองมรดกทำนุนให้มันไม่ยมันยีรับทำนุนดิตีเก่าใบเก่าบุญหมอเดี๋ยวไปเจนหม้อกับทาทอมนุ้ยเนี่ยกาวผมเปิดเมียนไปนะฮะกาวผมใบบอชนาวดูทีปีปีกาวปีปอนใบบอชนาวดูทีใบปีปอนใบทีบุ้นปีปอนดอกใบทีปรังเมียนได้อากาศนักปะดับบอลยอนามือยอดึงอ่อนยอมาต่อตังนี่เลยจังมักชมเยธาวิอาย้อมเฮยน่ะตีมงเฮยอากาศนักปะดับอ่อนนั่งไงยืนต่อตังไงไงต่อตังหมอเมื่อท่านเนี่ยเองยังไปตีมงพระทั้งยังสมโตกยังไปตีมงฮะมึงเชื่อเขาแถวบ้านรู้สมกติ
ก็มันจะเจ๋วิธีมองประกอบทำอาคังนกเวคังนกเราห้ามใหญ่ย้อนตัวยืนยืดให้ยืดมาสัมมาทายยืดตัวประชังฮะหายคอกนกหัวผิดคอกฮะมายกกับข้อหักได้ได้นอนข้ามเป๊ะเลยนี่ยี่ปีเรื่องอัดคอกไปมันโจตัวเชื้อเต้าปลามันกลอมได้ย่อเรื่องนี้มันยืดติดเชื้อปรนนาให้มันไปยุ่งกุยสับสมาจะได้โชว์สับสมาอัดมินคนแซนมินเธอมาดองมาดองนะปั้นกี่มันเอาชั่วสมาจีคือทัวร์ระบายการประจำชั่นนำกี่มาชั่นนำมาชั่นนำคือเธอไอ้บานครับนู้นนึงอ่ะได้เนี่ยนู้นนึงอ่ะได้เนี่ยสิสปินสิเกาะปิ้งน่ะมีมินเกาะปิ้งน่ะเนี่ยปั้นใต้เนี่ยได้โจ้ตอนนั้นบานนะเวียนมินแต่ขณะปะบอกกี้ได้บังโจ้ตอนบานขณะปะเซย์มันไอ้บานตัวไก่กุยสลับนั่นทีเวียนมันเหม็นชิสมาร์ทได้บานใจมึงรอดทักทอมนู้นยี่เมื่ออาหมกชายมาเมื่อความปลอมประกอบตามมาเฮิร์นเนาะยีเราเปลี่ยนไปก็คว้าของการตามตามแบบให้ให้มูลนึงมูลนี้ยีนั่นคือเป็นพอตั้งจะต้องเอาหรือเปล่าอ๋อจะถึงยีใบประคอยปวดขมายด้วยนี่ยื่นในยีจะไปเข้าแข่งเต๋อโอ้ยในยื่นในยีคือเรื่องปฏิจิตมันเหม็นเรื่องอำนาจสิเอาไปยื่นเลยจังมีตรามาร้อยสายสมบัยทำไมอันนั้นจำลองเจนปีเมตรามาร้อยมาเพย์บุญบุญจ้าโอเคมาร้อยมาเพย์บุญบุญจ้านั่งไปให้จะสมัยสังคมเรียนยมสมัยลอนนอสมัยเสียนุอย่างนั้นก็เหมือนโยได้ด้วยจ้าทำไมนั่งผู้อารัตถาธรรมนุนนี่คือรัตถาธรรมนุนเก่าที่ตอนปริ้งครองบาลีจ้าจ้านุคือสมัยน้อยโอเคกินยี่ถ้าสมาชิกประชุมมวยดองครองมวยฉน้ำเห็นไหมมวยดองครองมวยฉน้ำเนื้อดำไข่ธนูเหมือนเจ็ดที่นั่งเนื้อดำไข่ธนูอาเล่าเนี่ยอ๋อเนี่ยแล้วนี่ตกลาใครกล่าววิชาใครกล่าวมิจิตธนูยื่นเคยรัดมารีบจอมบนไอกริชไงผมบุญวิชาบนเนี่ยเนี่ยเอออมบกสมเปรียแค่หนึ่งอมตุ๊กไงดอกดอกดอกมุ้ยดอกปีเธอบุญไงเนี่ยปั้นใครดอกปีเรียมตอนเย่ดีปั้นอาผมเปิลแม่กระลาคือประกาศจะเทวดาจีมรู้ดีจังยื่นกึศน้องเมตตาในวิ่งได้รัดทำนึกมันใจมาต่อคนนี้เอายืมมือเอายืมสักษาเอายืมจุลเชี่ยขัดตาปกติเราบอกเราแบบนั้นเราจะบ่มปิ้งเอายืมคุกนี้บ้านโจรวมไอ้บ้านดังลือสมัยจิตประชุมมวยดองคลองมวยฉน้ำเนื้อดำไข่ธนูตามกาก็หันจื้อเราบอกในยุครัฐมนตรีเนี่ยก็หันจื้อเนี่ยก็หันจื้อเนี่ยบ้านไอ้ขิงจื้อดำนางเรียไอ้สถาบันเนียนีมั้งก็ประกาศจูนดำนั่งดาวปลดแดดสมัยสมกิจเฟอร์โนวิลเมนปัญหาเบียร์เมนนั่นลุ่ยเจ้าขึ้นจะเอาให้กี่ซองเพื่อซองไอ้นั่นไอ้ผมเต้ารอเบียร์เมนนะคืนปุ่งกาได้กี่กัดตัวเปรียบอินมุ่งโยเปรียบอินโยระบันเจ้าระแบงกำลังนั่นกี่โยเปรียบอินเต้าเบียร์เมนนั่นแหละเต้าสู้มาเตะปลรอดนี่นะโยมันนึกมันนี่เต้าสำลับอ่ะวิอัดรุ่นมันนึกโจ้เราตลาดกาได้กี่รุ่นมันนึกเมาเบียร์เมนซองสุดใดสำลับติดปลรอดได้กี่ดังท่ามนุษย์กระปงหนังงุบจมูกสั่นโดยทำไมยังอะไรมันก็ปวดงบสมุนเนี่ยนโยบายยังเนี่ยไปโดยคนนี้จังไงคือดังไปทำไมยังคือดังโคกมาทำไมตาแบบกัดมุกเตานะฮะแบบเตาจำแต่เลือกได้จังคังน้องกล่าวห่อเนี่ยงบงบสมุนหุ่นแซนหุ่นแซนเจไปเจ้าหน้าก็ได้อาพกายใบพกายบุญเบิกกระตีกับเพลบนสักแต่เห็นไหมเนี่ยก็ไปแจ้งได้เลยบ่มแจ้งได้หุ่นแซนขวัญใบขนองได้ได้โดยแต่ไอ้เปล่าเอาไอ้หมอนเนี่ยนั่นฉันนะกิจุลปีคู่กันทำไมยังการนับแบบกัดมุกตัวใหญ่แบบกัดตัวฉันกิโยเปรียบอินโยมอวิมีโยมอได้วิมินสมัยเสียนุ่งเก่าเก่ามาโสดอ่ะเปรียบอินเช่นนี้นี่นี่บานเทิงเช่นโยมออ่ะแล้วยังจับบานให้เนี่ยแล้วบองปองกินไม่ตบปิดตรงเบอร์ได้ไปเทิงจำบานมานั่นเนี่ยกูยังด่ากุ๊กกูคอยรู้ครุ่นรื้อมวยยังประหาชีวิตประหาชีวิตประหาชีวิตประหาชีวิตดักกระดุมโยเตาตะแพงกระลังมันเช่าหรอให้เนี่ยชีวิตมนุษย์มวยเด็ดเนาะให้มนุษย์ทั้งมวยทราบเต้าขณีเมียปุ่นขณีเมียนก่อนขณีเมียนบองขณีเมียนเผาวีออฟจ็อบวีออฟจ็อบเต้ไปเต้าเมาล้อมาแล้วนะให้เนี่ยวีเมียนจะจ็อบไปนะผมมันนึกวีเมียนสลายวีโดยยืมสับไงบองปองคุกนี้เบอร์ซันจะคนแซนอ่อนนะยบองปองเตรียมเตี๋ยจังแต่สำหรับคนแซนนะให้ช่วยโจมโกนเจ้าเพื่อบองปองทีนู้
đôi dương khổ khí mình đưa đôi dương sập ngay sập mai cả hôm để sầm lấp mai yêu dương bon bon dương thưa dương mà ru nâu sập kế đi dương nó làm nên khu các bác cứ đắng anh sọ ba là bom nó là bom anh sọ ba sọ ba pol pol kêu sầm phong na na chẳng đó miền ok ha thưa ấy bán anh thưa anh khắng anh bỏ tra bom bom mai vì miền trong ở chết chọc thì suốt tháng bây giờ đâu nhìn ủ tia hó nó bị hôn sài bởi dương mình sầm lấp ta hôn sài về về chắc sọ ấy chắc mấy nhưng mà khu các bà dương chanh khu các bà dương chai na còn thay dương bị tra tại dương nửa phơi còn đây John Mak Hoeun mới có sao thế dương chắc ban John Mak Hoeun nửa bên đây kỳ ban gặp bà họ John Mak Hoeun thề bởi hôm nay dương này tao cảnh trăm á tao cảnh trăm đọc do sai của bác đọc do khóa áo dương ớt ấy do sai anh tao sai nhiều đó không mang sạch đâu á cả bao hồ ban thì trò John Mak Hoeun tao lót chặt bị lừa à cái mỏ thề mà nó đầy để hiền dương cho đó đặt sai sai John Mak Hoeun dùng mà bé thiệp à xa cho đã cục rót hai ba trong ban John Mak Hoeun họ đọc liền mốc họ đọc liền mốc anh ơi John Mak Hoeun tao quỳnh ao đi ban John Mak Hoeun ban mau khen cái ban đọc liền nhà hát thư spin mỗi ban ở bên tây chi kia đấy hay bật sầm lạp tao ban bây giờ ấy hay bật chặt ban kia sầm lạp ở đâu John Mak Hoeun sầm ở đây được nè đấy viên pra khu các bà lắm ông lê là smart ở smart anh thích nhưng hôm nay là ở chla anh thích công gió à công hăng tôi công hót đứng ở bây giờ ok to rồi thì mê tra mà rồi sai một hình gì nhưng chẳng thương mày hôn sai ok hôn sen cho hôm nay smart drop mê dây khả ở bà mà thầm rồi ở bà dụ mà nó chật rồi luôn ở bà dụ mà rồi chứ nó sao xam sắp năm thiết do sam sập mới đó à bà man bao ở mà kia bình cho thử luôn thằng la luôn đó ngay khan này trong châu bà tê với nhá ok này thưa mấy rồi ở ban này ao bà tê chia hai sập mới mất nhưng mà này châu bà tê chụp chụp bong bong con chào này bán hai sập mới co sang bà tê chia giá hót các bạn spin mà cả nạt đấy lung ngung gì อันนี้ខ្ញុំមកខ្ញុំយកទឹកជាចឹងខ្ញុំមានឆន្ទៈមានកម្រិតមួយគឺធ្វើអញ្ចឹងខ្ញុំអត់យករងាទៅសម្រាប់អបយោទេខ្ញុំថាអត់មានទេស្រេចផែនដីក៏ខ្ញុំមិនជឿទោសយកពេកទេអូខេទៅជាពលរដ្ឋសាមញ្ញរស់ស៊ីធ្វើឯងក៏គ្រប់ច្បាប់របស់ខ្ញុំចប់ទៅបើខ្ញុំចេះអីទេយើងអាចបង្ហាញទៀតណាទៅទិញលៀសពីគេមកប្រឡាក់អំបិលឡមឡមថ្ងៃរះមកហាលទៅ lưng nghị lên lưu với đà tên rồi li ha luôn đó có rút đấy còn đây xin được chụp mốc cái mơ nghe nhưng phần dù là dân nó thơ ha thơ ba đọc ngay bọn là lưu ngang đâu tình lìa cho mà hào là mày rồi đã lụa đấy vì xin xong lưu tầm lọt đó đò dừng tầm lọt rồi xin đây là khô khám áo liền bên nông nâng có lại mình kết ấy đang đò máu mà hô mà đò máu bay mà đò vì ông mình pra khô khám áo anh chỉ đò máu bay á tao đâm bay cho nó là ổ nó to từ đó họ bà đăng ghé họ ai nát được ghé ọt ghé họ thưa mấy ban lôi tiền ghé chắc anh tiền một tô họ tàu mà vưng sẵn khẻ lộ ban mà môi mó ban ghé mấy mà ghé lóng á nè vô mà đất đam mai con xí bây giờ khô khắp ăn nó vừa vừa đó là ai dưỡng đây xí việc đăng chăng anh ban dùm dê bị chuyện đồng thmo luôn ai đứng gọi thấu dưới lấy anh chỉ mà nút khu các ba miền đây mà đây ở nhà hỏi xí và cái mà miền đây miền trường này phố quá là đây hiện trường nè nhưng chẳng phải tòa cái bị mai ở máu cũng do đây ở trường mà bởi nó đây xì gì nhé thành dưới đất tòa là luôn ai à lâu dương mưa miền tra mà rồi sai buồn thay mày sao má chết anh ông mắt sông nôm po chun bịch thì cái anh ông mắt sông nôm po chun bịch thì sông nôm po là vì là na sầm nôm po bị dương chìa po rót dương đã sầm nôm po ok vì là ba nhóm ba sông anh cuốc sna sông dù bo sầm nôm po à lâu nữa chả ra cho chừng ít na bị chìa po rót dương hạ đôi chi mình cởi rút cho bắp đi cái này na phải hong tao tưởng nó không mình cứ bị train sầm mấy tá dương rồi mà chua bài ấy đầm bay riết trong chả ra cho bàn trăm trâu phù ấy không mặt hai tam thế
bị chia bớt khai dương sập tam và mũi nhẹ không mà thay đã sai trả trò ok anh nói mũi pì đang bay ở bị chia bớt nó còn hơi sập rìa ca còn long trâu chung bay thay nó khai sập mà rồi đã sai trả trò đôi mà rồi mà phê bay na nó chẳng chăm có cua con bằng cao thả đây bần chung bần nâng ấy lúc chào mà rìa pì thì mong dương riệp chom cho bà bán số buôn chăm chăm dương do à vị trí bần chung bần nổi công thơ chung bên mà chắn nhưng chẳng đánh mà đừng mà đòi phải bày nó ọt lạc anh cái áo dự bò là chẳng à lo mà nó ok phía dưới phía xa đâu thơ mày ta ca chấp bạc mày à chứ thằng cho anh thấu cho tổ mà ấy mà bùi thơ cho bán cho bạn đi nó ngâm khơi nhà đây nè xuân chẳng thó lấy xuân chẳng thó rộng tay cái xung xa đến cái mới đâu kênh gì thì thơ plâu tan tan Facebook à kênh gì ha bọn bó bó ngại đắng á à lấy xong mà thơ plâu thơ bản đỏ son đi nếu dùng thơ plâu thơ bản đỏ son đi còn áo mà khai bi khai mó bi khai khôi ọp đây cái hình cả hôn plâu sẽ bọn mòn tiết thà ra bị bán nóng thơ không nên bạch chạy cái ọt đi à nếu chứ bản đỏ son đi xong mà dùl về tâm trâu hả rương plâu dương đi bởi thua ở là o à lâu nữa bùa thà miên lan khác đất đo mà rồi tao ăn bọn bọn kết mới cho đất đo mà rồi tao ăn dương chỉ rõ mình thấy cái xuống xa thì nạ cả lán đất đo mà rồi tao ăn dương miên bằng hàng thì môn dương thì dễ luôn miên chắp ban à thà kè ná để bởi thơ lán đất đo mà rồi tao ăn nó chốc nông ở đây nè Facebook bằng hàng bồ rọt bị là bị nây rồi gặp đàn thì ao tô để bị mình nữa dương ăn miên đấy chẳng ban hà pe này thơ plau này anh gì chẳng thơ plau hay này si su chúng mới ăn cả cá thơ lan to trung ở quê nhé đất mà rồi tàu nè cái ti ở đó mò bị lan à mà rồi tàu nè mò bị đất hôn lừa lừa chừng luôn cái dương rót mình tay cái xuống xa là cá hay luộc rót luộc tàu mà xiết tàu bèn mà định đi phong ấy bà bị rất đất phong cũng à mọ hơn chắc cho nó ban bị ở đâu bởi lý trả cho miền nó có ba miền bình đầy bởi vì chia bà rốt khỏi là thơ ba cam ba thơ đâm nà ra tao ở đây chụp sạp hia đâm ở chui đó sai ồ mà bọn nó có ba tục tục tờ đen đập tốt mà nào thì màu thấy cho ai làm đặt mà rồi tao nè nhưng khoan man đi bởi miền toàn miền lan à mà rồi tao nè mà đặt bọc bởi lý nó bị được khoan về nữa bởi toàn miền là sai nó phải hang màu chẳng dân cháu ta hãy xung được nha nó thử thơ plâu hãy đo sai chứ đó thơ plâu hãy đo sai một chút đó à mô có đo sai rừng nặng bầm chẳng vô tù đó vậy nè hói ok nên sử mai chết ăn đồng mắt sử nông bố chun bình sạp phía chun rôn sạp phía nừng chun rôn ẩm nái bị chào nài đó à quay đây bố rôn bạc tâu nữa rôn rôn bạc thảo đạn nâng chun ra oi bình sạp phía oi rôn ẩm nái tăng cả xuông mùi mứt trẻ tốn à mới vô được phía xa đó không dễ mới nhắc không dễ mình toàn mơ được hả không buồn vì thảo tâu chẳng anh nói như đó khi là o có ai là o bởi xuân thành thôn gì bếch nhưng mà o khó hả o tế bởi này thơ vô đọc thơ rộn tay cái xuân xa đen ca thế này thơ lấy đò xa vì phía xa chủ môi thì hạ thật ong ca bẹp bọn cái xuân bẹp bọn nó có ba là tích lô trong cái xuân xa đen ca trong ở mặt hả trong chạp lan mau bị nát mau bị phun bình khi ông chặt ban lan mỗi đặt từ muôn mà rồi tao nó chòm chảo khi ông xua phua lan này mau đó chòm chảo mau bị nát nhưng mau về đổ xong chẳng áp lực thì chòm chảo đó về đổ xong khi nó mau nè áo chmu mau nãy hao mà xua bỏ xả chảo phải cọp phe chân ao vô việc đã ở đây nè cái này pi ca ao bài si đây rồi bà ao mà chơi si bạc khác đâu chỉ vào đây ở đây chẳng có ở đây mau đâu thơ anh chăng đó nó mà cho bà lỏ thì mọ hơn thơ anh chăng à bà mọ hơn bố sông cung dương vì bà rao á sông cung dương vì là bó gió đòi xa ta dương mới nạ cơ mình chăng à cái xua bị co này ai đọc sai bị khó cái gì bị khó này ai đọc đọc cổ đói à sọc ấy san à chiên bôn à bà cạch gió mình cho bó gió ấy đó bị đọc sai các bà khí liền à hồi anh đã thân vô bái xiêm tao mình vòng chạy trong đó nó rung vào đó rồi thôi rồi đôi rừng chăng chăng đai cho mình gì thế để cho lòng cùi sập hì hơi nè việc tin mông đối trả giòn trong đây chỉ sung của lùm nên tục chừng kia đại khai bao lui đó đòi chạy khi mình tới ok
bon cái túi pha cái nhâm nhân đâu mà cao trong ở chợ ở ly máu bon bon nhầm dây trong trong ở chợ ở ly bon bon con khumui để nâu để chỉ ở tây tạ đầm nang ri cái nặng tạ sông cua chết tua bay nè na môi để bàn phơi bàn nhầm sông đài trên hai hai con mọt chút nhau cho mình nói đầm lại nè rồi kia đi cho mình nói đầm lại nè rồi kia đi buôn này ai tham ăn bẩm pin cả ta bạc cái nào ai thế này mình hiền gì này mình hiền khác đây này ai khai ban bắt ở đây nè phao bây giờ bọn này bắt cầu ai này ai thằng nào này ai chia sẻ phi đầm nàng riết đây mình nạp phi ai cái sắt đây mình xin mới là xin nhá sáng nhá cái ao tiện nó một trúng này này ai thấy đó khai bắt anh này đô bật đi mũi đô sủng cung mũi tâu dậy tâu đó thứ mấy ông này ở xa ba là nâng à oh min thằng nãy chi đầm nàng đi hơi nhá còn đâu ta đã nâng gặp tao thôi đây ba là chồng xong tốt miên cái có mà đuôi trong sọ bật trong nơi rúa đó trong mưa khơi trời đất này rồi kia anh ấy dương cầm bánh gì chả không sót à không sót dương bạch chăng dương lưu rơi trâu dương của bé trâu đấy như anh nhận đây tao bạch chăng này việc đôi khi ba này như thao việc đi đặt không đôi bị khó nên tí thì á mũi dài do ngả mũi bị tình mù như là mình pack ball lên nè cùng rong ca bong bồn để ngơ lan hay và muốn ok anh chơi o côn nhóm o bo xa tổ tại khi mình ban cho luôn thì mũi nó chai nè thưa đồng la trong đó đây nhé chắc là phụ trong băng tay không anh ấp tiếp tay mới trong băng tay ho nó bị được sọc heo hết nè hình cao nó bị sưu phong bay mà nó pin đi ao trong mặt thương chắc trong chỉ một đứa cút sọt á khi nó xem lên Facebook đâu bà tụt là ban dạy màu vẫn comment trên chấm này để bọc trong lòng ca do pho phải dọc cho luôn á việc còn là bà nó bật đi anh bật bong thì này bật đi để bàn máu bong bong cuộc này con trai cuộc này nhưng mà mình đây mặt đông mày nói cho ban thì đây mai đấy tôi bây giờ thư xong hai đầu ban máu nó cho mình hai cho cha sẽ bán đây chi trong lần đấy chứ nhưng mà đây lụa xuống lắm lấm bãi đấy như vậy năng thôi một con thằng thảo vay được trong ban đăng ở vay được trong ban dứt vô mà bằng hàng chun bom ốc là non hết vô đâu phải cha rồi na đó sai thôi vậy na còn ao pi bị lia bị đau khu trọ phải giao dương kịch mới cho nó người dạ ca du vai na dương to su đến độ mà cha khai pi mà qua bộ đó cao sập bay cao sập buôn mà cao sập bay dương bách nó ti pi mới chạm men phải chăng à lâu dương lưu thay như thế đấy nãy vô bay nhá nhưng mơ sập bật trụ cái nạp pạ đây nè xảy ra là cái nạp pạ đây nè phan sơn bách miền cả nạp bạn nào mỗi để kỳ trọt cho rùm khi mà đong chế pi đong chế bay đo hay rùm bay bạc rùm bay bạc rùm hay à pê này kì rùm khi đó à pê đây chết đó bọt nào hát kì bay bạc hay ta phán thêm khám ai dương cuốn chế tao vẫn còn miền khám ai khám mà chẳng muốn thông đằng này hãy thế anh ở đâu anh ở đâu bọt nào chọt thế rồi hay đường đó nó ở dưới lắm, tầng ốc này ở đầm. Khi xong vọt tôi được thông. Khi đầm râu ở miền tầng xong và màn ong thông vọt. À xây từ lứa ủ ba sọ ba giả ca, tách hình tràn. Khi lên tổng tin. À xây từ lứa này cho lên. Bởi vì các bạn thằng, các bạn nó bọn hế được tràn bia. Bà xin này các bà bày rồi các bà trăm rồi bà hàm được chờ nhưng chẳng kìa bà các bà trăm rồi đó mà nước phải chờ à quay và co ca lang ban à say từ lời dương cúc hết từ châu ruộng bà dương mình châu ruộng thế bà này kia gặp thầy khác đây đối à rương à ai xa bà trời chút đây để làm gì mà nhau đối khí mau bị dương có một tô kia mà đòi thì rồi kia mới bóng non chẳng hai không một tia cho ho cha đo hai đối cháu mà lưỡi văn trẻ dương có một tô bị cháu mà đòi thì rồi sóc na có miên chào đây nhưng chẳng mà thì thơ phép của miên thuê miên bằng út thì chạ sao chạ cho bạn chẳng miên là bon tin thì cho này rồi đòi xài đòi xa cái khai những chào mà lụi vẫn được bê để chào bên mà lụi bán đòi xài ai dừng rồi hai bé anna mua châu bằng bật là bon anna mua châu đây bật thuê tôi dừng rồi anh nói mà này chào ai tôi là hay miên nào miên chào đó
bà nó tao bên đây nuôi mang tao nó nuôi mang tao đây nuôi mang nó bán cái đa đây khập bông đây ai nào đây vinh thế ca bẩm bát cháu cứ bẩm bát nó ca prong bây giờ nó bắp bùi rồi prong bây giờ có máu bị nuôi mang đấy nuôi mang rồi ngay nó vì mình thơ cháu bị nuôi lên màn hời nó ó cháu anh nhỉ nó ngông mền ok được được riêng cháu nè bản năng thế mình dễ với anh trai đấy có mọi bạc bó tội thứ nó sao mà đọc môi trai đấy đọc pi trai đấy bản năng đừng đăng cho mê rô kết trai nó phải hai cho mê đứng trai này sao gì rương xâm khăn phát cứ ca lụn lót nê cho là nà bọc chấm này tại bậc chấm vô mà này dễ cái thà khlom nâng bỏng phó đầm bây rồi chấm nánh không ca lạc tì xã mối để bọn phá ôn cầm phông để chùm trừ nhưng chẳng riêng nào xin điểm tụi bọn phá ôn thua bấy bọn phá ôn chùm tao ở chất đâu tao ở chất đâu phụ kháng khlom nít vì mình cô ca ta thay ra xa ca bí hay à bị bọt bật tì gì à rương ta dỗ cái thà y gì thế bây giờ bong bong này à ta mọ hơn chân thông na duôn thông na hay thì do easy do easy anh nó bong bong vô lưng chắc nó bị đưa bong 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 vô lâu đường trong xế để trong ao ở tia hó bị chân năm bay cầm bay bay buồn duôn rọp mớn còn to cả phượng bên này à lâu mẹ bật một bật mọt lại liềm chân đấy nâu kì bọc không duôn ở trên sọc mai bán rồi lê a sâu biết môi là hô đo sọc ngay đọt sài mà nói khai bọt cho nó qua mùa đá cao bấy đôi mà à chân là hêm là ham xôn bây là sốc chân đo tháng ngày nâng chập mình chân nè bác bò à tay văn và chăng cho môi à đây cô à Hong Kong và chăng cho môi à đây cô ấy cô nó mi ấy cô nó mình sốc tháng ngày gặp bông đi chả là cho bò bình nhập thuộc lộ ni tại bong bốn mà ban sắc xa mình ban vô chùm đâu đó nắng bong bốn nhờ mưa khơi nằm phần này chân dôn được thương mà chân nào biết mưa cho miền rương cài làng mó chân pi nè làng mỗi bọc khám ai đã cả co khám ai rôn chết và hai xe mà rôi nè bắn mà rôi nè nó cao sắp bay nè còn là tiên tiên iPhone vô mà thọt thọt vô rút đầy lì sắp à chân bật lý sau đó à chân của bụi dai ao của bụi co ao bật lý mong đa bật lý chứ không ai nói hết thọt thấy nó phải làm bàn rút thọt nè mà anh cứ tham ơ có bụi à nâng mũi ở mê riêng mất bần tay còn là mình xa xa cha na mỗi tiểu màn chân nằm môn bà là bọc kì hay mình chúc như bị nôn mình đánh đo tật toán đại bò chim đạp trúng là hộ đo sọc thấy cứ ngặt mà chùm luôn thông à lấy một đo khơi chấn non thì cho mờ tì đã chắc lấy bị carbon khác để dùng thưa bán chứ nè nó bắn chỉ muốn khai cái này hiền thưa đo chỉ muốn chấn nó hiền thưa tao chân đâu tao thỏa kia bằng hai mò thứ nằm tao hai quá ó bò bò nó ngược lại bò bò ngược lại ok non thì ngược lại mất cái bao thuê tê này nè prey só nó phải đau cho lắm chứ bao nhiêu thế em toàn bàn mơ comment class xong pay bay chỗ lá đành dùn nè dương thang chân của bàn mà pay bay chỗ lá đành dùn à đành dùn mà pay bay chỗ lá việc cao cõi đành dùn bắn dùn để bị tranh tấu đòi xa khi trâu râu khnết cùng rôn nè à sâu biết chụp chui dùn nằm trăm bay tầm pay bay bay để chặn dễ khnết sâu biết đấy chụp chui dùn bởi này ai mình này ai đâu để chui dùn quan trôi dùn ở cúc con khai đấy nè nhóm nó bằng phọc bộ à bà tê chung vinh sâu viết bộ sâu viết Rô-si đó bà tê buôn đọc chung vinh để Rô-si về cục con về lỡ bởi tròn con tâu chi ở đây nghe mà hạm cái hào sâu viết tờ như cái hào sâu viết ok bầm chẳng cái bằng phọc à chung vinh nó ở ngược lắm phải chăng người sâu viết tiền tiêu cho ai cái đấy riêng riêng luôn rồi Ukraine ban ai cái đấy bà tê Bulgaria Hungary ban ai cái đấy nhớ đòi xa à năng anh cái cầm riêm à sâu biệt nữa và thêm bên cạnh nó có bài chọc dù là prom nhé ok chốc chui dùn họ bằng cái bình chia dùn đó tọp chảnh trên mình khám bụi chỉ à là mong thằng Pi rùm hết cả mùi vay anh chàng bé lắng không thích chào rồi nhìn họ à Afghanistan chốc cho bằng cái này nó cho cha bỏ cho nó chưa được bán trăm sáu tám được chi bị chết rồi bạn mặc cô bạc bảy hai bạn kể điệp chóng à dương là phải bay tàu là nó cứ bằng cài láng đảm bay rô xoan điệp hiệp phù mến buôn phía ký đây tùm nọt nè bởi chăng thế nè chăng cái hào buôn phía ký nó mò này dư thế nè
บังการบ้านเจ็ดกับโปรมเปลี่ยนนี่น้องน้องทางน้าเนื้อปารีสสกปรังบ้านกี่เอาชงูน้องหมอกมาเพย์ใบตอนนั้นพอประกาศมวยเนาะปนกาได้กี่สักซาริบจอมันนั่งตั้งปิดไปผมไปหมอกยวนดอเจนสันให้ใบยวนมาดอเจนสมานถ้าอาโมกนี่เป็นมาจอจามาจอหัดเล็กฮะดอยซายวนมาดอตอบเต้าครื่องนั่งปึงนะฉันมาโดยสับไงนะก้มยี่ไปเรื่องอาโมกปีอาโมกไปเจียยองดอกตาไม่อายองตาอ่อนแล้วอายองนี่เป็นบอลโยนะเราอายุชัดสับมีออกมาเบาโอเคหอยโยมาขัดตังนะครับตัวรู้ว่ามองไงงอกซอมาเอาที่บอลนี่บอลพิเศษพอเติมเลยมวยปีใบไปอันนี้ยังนอนน้ำหนักงานนะบุญมันดื้อวิ่งเลยมีนมีอายองตาบาดเอาหอยกีทเวอร์ใบมันจังให้อาตรงเวอร์เดทเวอร์ยังรีบรอปีจมลอยมวยปีใบบวมพรำมากวิ่งโฮสปีสมาร์ตเพลย์ได้บอลปอนโยดังวิหูไปสมาร์ตเพียบเนี่ยหูสมาร์ตเพียบกว่าสิ่งเดิมเท่ามันใส่ถ่านเลยเนี่ยได้มันยุ่งเบี่ยมขมเอาจะอาแพ้เบี่ยมขมเอาจะอาแพ้ปั้นน่าจะตัวสกอลมาเพย์ใบต่อละเนี่ยปฏิสับไงเดี๋ยวมีมาหางสั้นปฏิสับไงเดี๋ยวมีฉบับรูนเอาสับไงเนาะลอยซ้ำเพย์ใบต่อละมีจมลืมเพย์ใบต่อละปั้นมันต้องทำเพย์ใบต่อละประกาศมาไปไอ้เด็กวิคว้าท้องนั่งเนี่ยขมเอายังมีถึงรอดครับเมื่อเดิมมันดังครูนบาสันจีมนุษย์มันเนี่ยวิเจงเตวเต่าเต่าบังสัตยื้อกับบางเต่าดิยื้อจูบคเนี้ยเปย์แบบเมาไปบังสัตหรือก็มาซาลมินเดียเต่ายื้อจูบไปไหนเนี่ยเมื่ออาหมกซาลมินไหนเต่าเต่าแตะครุยบาม่านะบาบุญดอกบุญดอกมันจังประมาณละบุญเห็นดอกมั้งยอมไม่พิชชั่วหรอกมาปั้มท้าปั้มผู้บีบุญมาเนี่ยพิปั้มแรงจะดอกดอกบีนุ่งคงจะร้อนนะย้อนเป็นพับพิษบางแล้วปีใบนั่งบางปีใบนั่งปีหรือนั่งใบไปยังสู้เยอะแกะดอกสายคือตุ๊กอาสเปย์นั่นสิแม่สิแม่ดอกสายมึงจังให้บานทีขมายเยอะไงมีนกับฮอกให้ยังเจ้ากับฮอกชอบบักขมายให้จะตัวขอผู้บอกมึงชอบบ้านรอดหาสายนั่งคอยอันเทอร์นั่งอันคอมนั่งคอยบ่ไอ้สู้อันทำบังจับอันนี้เนี่ยเตะครูมาไม่ทำอันบุญดอกไปจ้ะยังจังจะเขาให้บุญดอกหนึ่งประมาณปีบุญดอกหนึ่งปมมุ้ยปรังปมมุ้ยเปิมใบบุญเรื่องมันก็ดอกกุดเอาไปชักไปจมเม็ดมุ้ยมั้งมาดอกไงนี่ฉันจมเราเมื่อคืนขมายังไงเราจมลบขมิ้นเพียบจะบ้าร้อนหรือมั้งขมิ้นเพียบจะบ้าร้อนปีไทยจันทร์ละหอตลอดไทยสาวอ่ะติดวิ่งมันดังทางไทยอ๋อนั่งไอ้ยืนถ้วยครับเตาถ้วยครับปีเมาในเมาโน้ตไปยืนเราถ้วยกาเขาเอยืนถ้วยกาเขาเตาแต่ดอเมาเขาได้กี่เปล่าปัญหาสปีอะไรเมาอ่ะเมาเซนจิตอ่ะไอ้เมาเตาเป็นแถวถ้วยไงจันเนี่ยนอทางคือไอ้เมาเตาเป็นแถวถ้วยไอ้ปวดหัวสอกซาจะเบิ้ลจุ่มอัดมีนมึงกูยิ้มอัดซ่อมนึกเคยเนาะไอ้ที่นี่มาจอดดำจะกรีมากุ้มยังเอาบางกระเทียดดำให้เอาบางสาวเต็งบุญปันหายคร้อยงอกอ่อนลิงเดี๋ยวมันแทงแทงนะมอชบังรอคอยข้าแม่ในข้าแม่ยังมันนั่งยิ้มไม่ปันใต้ข้ามนารูกระป้องเทือสับไทยบานมอนั่งปรับทำเหมือนนุ่งประเภทนั่งเราจะมอดบอกย้อมมาดีต้องย้อมมันอ่านอย่างไรแต่ยังเตะย้อมมันอ่านอย่างไรเต้าตะแก่ระบีระบอกการรูนู้พนับจัดพนับกับมันขมายอ่อยฮาริสันจำแต่ย้อมปฏิมาเหม็นโยมาให้อาพนอดยืนหน้าได้เรื่องเบต้าได้ติดตาได้ติดนี่อ๋อจูงออกนี่น้อมเครียดโดเฮ้ยด้วยเบิดให้จ้องโดไปดิโดสังกุมโดครูนยืนหน้าเฮ้ยสั้นเอาไปชิมาโลโอเคลูกอมเจสันเดอร์สันโอเคลูกอมลูกมุ้ยนึงไงโอเคโอเคทำยังไงดิโอเคปนังจ้อโอ้ลองมาดูเช่นเคยอ่านเมนไอที่เราแห่งเกียร์ปวดท้องตอนนั้นติดไอจังท้าจำยืนจูบในที่จะไปแทรกตกอ่อยแบบพอดอ่านผมบุญตัวจิตกาตั้งท้าเนี่ยให้จำพยังเบอร์เนี่ยคนแสนจีมนุษย์มาปลาแต่โวฮาได้ปะฮองขนองดิไม่ยิ่งซ่อมยี่ไอขวัญน่ะซ่อมหนึ่งซีมนุษย์ผมบุญเปิ้ลเนี่ยโยตัวไปหน้าปะหายหนึ่งปฏิมวยเลือกตัวหมอชลินปีนปฏิยื่นคงจะมาได้ขึ้นบึกขมิ้น
ปนแต่บักชมยีถ้าตุ่มเวอร์เดี๋ยวฮุนแซนทเวอร์วิมีนเรื่องมุกเซนติมันบักชมยีน้องอาคิดดังครูนช่องแบบข้อไปซอมอย่างสี่ซอมอย่างสี่จองเทเวอร์มุ้ยปรับฮุนแซนสันอันนี้จะจับหายเนี่ยอันนี้จะจองหายเนี่ยช่องออดเลยน้องอันยีเอาปรับเป็นฮุนแซนดังยังไงแล้วจะตุกโยโย่แต่ที่ในนาก็คือจะตุกเมย์เหมาะเฮอร์นอเก่าเก่าไงอเมริกันสอអាមកអើយនេះបើខ្ញុំចង់ចូលទៅខាងស្អែកដល់ខាងស្អែកឥឡូវណាថៃបាត់ទៅណាដាក់តបប៉ុណ្ណឹងអឺណាតែមិននិយាយទេមើលវាមានរឿងអីមួយយកមកសោចលេងមើលរូបហ្នឹងសិនអូខេសំទោសសំទោសអូខេខ្ញុំមិនយករឿងសើចមកទេបងប្អូនកំពុងកើតទុកខ្ញុំសើចមកបងប្អូនកំពុងមានទុកធ្វើបនខ្មោចខ្ញុំទៅចាក់ភ្លេងច្រៀងរាំវាអត់ស៊ីគ្នាទេមិនត្រូវទេអូខេយើងជួបគ្នាពាក់កណ្ដាលខែ11ពាក់កណ្ដាលខែ11ទៅចាំយើងឡើងមកជួបគ្នាអូខេហើយខ្ញុំក៏រវល់ដែររវល់រៀបចំដូរដែលបានលើកឡើងជាច្រើនយុខានសាហើយបងប្អូនខ្លះខ្លះស្ដាប់តាន់ហើយហើយក៏តាមដានហោហែមកអាចដឹងច្រើនបងប្អូនខ្លះគាត់អត់ដឹងយល់ទេស្អីទេអាហ្នឹងហ្នឹងតាមកហ៊ុនធ្វើស្អីគេអាហ្នឹងអញមិនដែលឮធ្វើអាណាធ្វើអញ្ចឹងការប្រឆាំងមើលហ៊ុនសែនគេធ្វើតែចង់ទីធ្វើដល់គណៈបកនយោបាយហើយគាត់នេះធ្វើស្អីអាចមិនដឹងអញអត់យល់តោះហ្នឹងហើយមិនយល់ហើយខ្មែរយើងហ្នឹងមិនយល់ហើយមិនខ្ចីសួរគេទៀតនេះចរិតខ្មែររក្សាអាមិនយល់នឹងខ្លួននឹងបណ្ដាទៅគេឯងដូចខ្លួនឯងយល់សម្រាប់មកចូលអូខេប៉ណ្ណឹងចូលរៀងចោលអូខេមិនមានអីទៀតទេដូចសន្យាអូខេអរគុណច្រើនសូមឲ្យបានសុខសប្បាយអ្នកគ្នាបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ